Nya hatur nuhun dodongannya keluarga besar Mojang Gadis, keluarga besar Mustika Jaya, Panjang Sumping Wilujeng Linggih, haturan dodongan simkuringnya. Alhamdulillah parantos ngagaji resepna Bapak RW Jamun, keluarga besar Kopi Pahit Pasir Angin Cileungsi Bogor. Iya, berangkat keluar mantap kayak gitu. Ini Bu, RPM. Wilujeng Sumping Wilujeng Linggih na para simpatisan para tamunangan amurai jam sabaraha gitu. Tuh. Satu lagu akhirnya, dikarenakan waktunya sudah 9:30, ya satu lagu terakhir. Wayahnya Bapak Hajat, Ibu Hajat, serombongan nganten, serombongan besan ke depan semua. Ya. Ya, buat kaula muda, nah ta, lagu terakhir. Mungkin 100 lagu ya langsung ke tali topeng biar abdol. Ya, ngalangkungan dina tawis laguna favorit aki-aki gaul. Ngalangkungan dina tawis lagu alim bobogohan deui jeung sinden yang penari ngoroyo. Ya, rong ah alim bobotolan deui. Can Abdul ari Bapak Haji Ardi can kapayun nya kieu. Iya dong. Bapak Hajat can majeng kapayun biar Abdul era. Abang Ketua Sudira, Ketua Karang Taruna 02 aya. Serangan Bos Memet. Oh, Bapak RW Jamun, keluarga besar Kopi Pahit Lintas RPM mantap. Iwah Ibu. Apik kapok, ya kapok Pak Haji Ardi. Modus segala moal bobogohan deui aki-aki apa dah. Nya. Bapak Haji Ardi nu simpati ngiring bingah. Opi bosana Pak RT Tileng anu mama. Nya, yang punya wilayah Pak RT Tileng. Putus deui. Neng Nuryana putus deui. Bapak RW Haji Andi Limus Nunggal. Bapak Tadi. Perete tile aki-aki gaul bisa disambungakeun deui. Pok pok. Bahagia Arfi. Boga cinta. Sayang. Tapi Saeutik. Wajibkan. Sayang. Tapi make kaulinan Laki masih tapi kami pisah. Bapak Haji Arfi. Neng Noriana waluyan berawang wadah. Ayo. Tapi uang kabogoh jujur. Ibu RW Jamon kopi pahit. Tanggung jawab Pak Haji Aradi anu mana? Bapak RW Jamon RW. Tapi omat bayaran teh mah orang kabogoh satengah hati. Kabogoh satengah hati. Kesepang nama palire. Mama Linda ya. Tapi omat aja apa balik isu. Ari Teh Linda ya, Teh Linda. Hoyong diserang ku Teh Lita. Wah, abdi Mama Haji Ani. Haji Ani. Mama Haji Ani kepayu. Mama Haji Ani. Teh Linda, Teh Linda. Ya, gajian. Mama Haji Ani di serangan Mama Jil. Mama Haji Ani Teh Lita bisa disombongkeun deui. Eta arara ya. Nu tatangga. Oh iya, oh iya. Boga cinta. Gede, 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 gede. Perete tile. Ya, Bapak. Resepsi ubadunan. Bapak Bos Haji Ardi yang lagi hajat. Ya, Bapak Haji Ardi. Suara cinta Tadi ada di dipakai kaulinan. Gajihan dong, Haji Ardi. Laparan masih Rezeki kami bisa. Bapak Haji Ardi nu simpati yang lagi hajat. Tapi orang tuh Bangsa kabogoh jujur. Saya. Anu jago Segala mulai kabur. Bapak Papa Sobri anu mana? Bapak RW Jamun Peserangin Cileungsi Bogor. Ayah. Luar biasa. Paya diserang anak PRT tile. Ih, tapi orang Bos Kemet, Pak Haji Ardi, Bos Memet, Panglari Satur Nuhun. Ibu Haji Ani aya kapayun. Mangga Ibu Haji Ani. Tapi lemot. Saya. Beko Haja Ani. Diserangan Bapak Bos Haji Boga setengah hati. Bapak Bos Haji Ardi yang lagi hajat mah. Mangga Ibu Haji, Ibu Haji Ani. Tak sebuah mah Ibu Haji Ani anu mana? Aya pimpinan uing. Ibu Haji Ani para pagi. Kemati. Mati ini Pak. Eta yuk. Kopi taksi. Iya abi. Ibu RW Jamu. Kembali. Pak Haji Ardi, Musipati, Saiful Hajat, Sapira Kuna. Pak Haji Ardi, Pak Haji Ardi, Pak RT Timai, Pak Haji Ardi yang lagi hajat, anu simpati, gocap haji gocap, gocap haji gocap. Pak Haji Ardi yang lagi hajat, simpati, Pak Haji Ardi. Pak Haji Ardi, Saiful Hajat, simpati, Pak Haji Ardi yang punya hajat, simpati, Pak Haji Ardi, simpati, Saiful Hajat. Bapak Bas Irfan, simpati, sama Bapak Irfan, Bas Irfan Sanajaya, Bas Irfan Pranajaya, Besan, simpati, Bas Irfan Pranajaya. Bapak Kades, Limos Bapak Haji Gali, Bapak Kades, Limos Haji Gali, Bapak Kades, Bapak Haji Gali, Bapak Lurah, Ayah Ketua Sudira, Ketua Karang Taruna, Amir, Pasir Angin ayah, Al-Amir, Angin, Bapak Lurah Emil, Pasir Angin, Bupati, Lurah Emil, Pak Lurah Emil, Pasir Angin, Bupati, Pak Lurah Emil, Pasir Angin, Jalan Pagar, Pak Lurah Emil, Pasir Angin, Bogor, Pak Lurah Emil, Bapak Kades, Pasir Angin, Bogor, Lurah Emil, Pasir Angin, Pak Lurah Emil, Pasir Angin, Bogor, Bupati, apa ya Asudira, Ketua Karang Taruna, Ambil masih angin belum juga keluarga payung. Keluarga Emil masih angin belum juga pagi. Keluarga Emil masih angin belum juga. Atas sini ya. Belakang. Jangan Bapak Lurah Emil, Bapak Lurah Emil, Pasir Angin, Jalan Ayo, apa ya, Pak Lurah Emil? Pak Lurah Emil, Pasir Angin, Jalan Bos Mehmet, Bos Mehmet. Op, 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 op. Ya, makasih Bu Haji Ani ya. Tapi makasih walaupun nggak sempat digoyang. Pak, Bapak Lurah mau ke depan aja. Ya, Bapak Lurah ini mau. Iya, kalau mau ke depan kita lanjut, kalau nggak mau ke depan kita topeng. Topeng aja. Iya, paras beres. Ya, topeng. Ya, lanjut. Kita ke acara prioritas topeng. Buat rekan silakan. Pak, hatur nuhun. Ya, Bapak RW Jamun, keluarga besar Kopi Pahit Lintas RPM mantap. Ya, pas gajian ini. Pindah ke TikTok kali ya. Di sini burem. Sinyalnya jelek banget di YouTube mah. Ayolah biruang ada gajah biruang. Ayolah gajah mati di tanduk kambing, dibuang nyonya biar dibuang. Dibuang nyonya biar dibuang, dibuang nyonya biar dibuang, biar hidup berdarah daging. Kampung sawah jembatan lima, tempat saya jalan mengaji, sadar mana saya terima, sadar boleh bahagia di bawah mati. Layang-layang terbang melayang sampai di komasi bergambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Siang malam Neng Muryana terbayang-bayang. Buah batu dimulai kelapa, enang kuda di pasir maya. Olah elo ae, olah elo ae. Selamat datang iki, sayang jiwa rupanya. Selamat datang iki, sayur bayo kaya tumisi di mata apa yang abang pakai, siang malam pajar di jaya tamisi. Layang-layang terbang melayang apa berbumi sampai di komasi bergambar wayang. Olah elo ae, olah elo ae. Wayang mana, wayang mana, besok malam pahajat uing dah di mana? Dah di dapur nu hajat. Ciung lain, kerak lain, jepati lain, entok lain, bebek lain, hayam lain, aduh lain. Kumis. Aya. Aduh, kota teuing. Boga ngaran kuhina hina teuing. Kokoh hayana Lakadara komatora jamun Lana teuing. Pak RW, Pak RW Jamur. Utang teuing Pak RW Jamur kopi pahit. Iya beres. Pak RW Jamur kopi pahit. Ayam mandor kumis Karawang lintas Bogor. Ayo. Pak RW Jamur kopi pahit mana? Bapak pahit. Anu mana? Sampai Anu mana kabandor kumis? Tuhan. Kopi pahit pasti angin anu mana. Aduh, Kalura Emila pasir angin anu banget. Kalura Emila pasir angin aturan kapal. Baca sedih, anu mikir masih kini nyeri perih bukan tidak. Dapur rumah kepadanya, kepadanya, kepada Kamandara Komis Karawang, mantap ketika diri ini kuring Kamandara Komis. Duh, Pak RW Jamul kopi pahit anu manggut. Aduh, kuatnya teuingan. Barurah Emila pasir angin kabina binatang. Iya, ada. Bokol, bokol. Cek, cek, cek. Cek, sangakeun kumaha. Iya. Ngadaul. Memang Enak Bapak RW Jamun kopi Pak pak. Haji Ardi Sebul Hajat anu bager. Bapak Lurah Emil, Bapak Kades Pasir Angin, Cileungsi Bogor aya no. Ari Bapak Bos Ujang aya. Disarangan Teteh Linda. Ibu aja. Ayo ambil barengan, ayo kembali barengan ayo ayo kemana masih berumah. Ayo barengan, ayo barengan, ayo Pak RW Kalau Rafael pasir angin. Ayo Bos Memet. Bapak Lurah Rafael pasir angin. Ayo Kalau Rafael Ayo pasir angin. Bos Memet. Bapak Lurah Rafael pasir angin. Bos Memet, Bos Memet. Bapak Lurah Rafael pasir angin. Bapak Lurah Rafael. Pasir angin. Ya, Memet. Ini pernah kembali kembali padamu pasti yang telah mengikuti sampai sudah ku menanti. Bapak Rafael, Jalan Subanggar, Bapak Kades Pasir Angin. Opal Rahman Ya. Hei, Memet, Beribadah Ayo Mandor Tumi. Bapak Lurah Rafael, Pasir Angin, Jalan Subanggar, Lurah Rafael, Jalan Subanggar Pasir Angin. Amin. Iya. Pak Lurah Rafael, Jalan Subanggar. Halo hadirin. Baik hadirin, baru saja kita saksikan bersama-sama sebuah rancak khas Tetalu Topeng Betawi Harapan Jaya Maja Group yang dibawa pimpinan langsung Ibunda Nunung Lasmana Nasib Putri yang beralamat kami dari Kampung Gabus Dukuh, Desa Sri Mukti, Kecamatan Tambun Utara, Kabupaten Bekasi. Dan pada malam hari ini tentunya kami masih ada tiga susunan acara. Untuk acara yang pertama kami awali dengan sebuah kreasi dari Ronggeng Belantek yang akan ditarikan para putri pendukung Harapan Jaya Maja Group. Meningkat untuk acara yang kedua, yaitu sebuah kreasi dari Ronggeng Topeng beserta lawaknya. Mungkin akan dihibur bukan bintang tamu lagi, rombongan sendiri, yaitu Abang Maja alias Moja. Untuk acara yang ketiga, oh kaulan dia bawa kemari Pak, bawa kemari. Oh buah aung. Yaudah lanjut dah. Acara yang ketiga cerita mana dan riwayat mana pada malam hari ini yang kami garap, yang sudah diatur dengan saya punya sahabat sutradara yaitu Abang Saan Suwanda. Dengan bangga pada malam hari ini kami akan membawa sebuah judul cerita peristiwa dua saudara dengan sebuah judul cerita Arka Jago Muda. Cerita ini bagus jangan dipuji, jelek pun jangan dicaci, karena boleh dikatakan lain koki, lain masakan, lain topeng, lain perbawaan. Sebelum acara kami mulai, marilah kita dengarkan dengan sebuah lagu kaulan, yaitu lagunya Buah Kaul. Ayo, mundur. Ayo. Ya, ya, ya. Baik para hadirin yang berbahagia, yang baru saja kita saksikan tadi ijab kabul buah kaung yang diibingi oleh Bang Mandor BB. Marilah kita lanjutkan acara yang pertama, kreasi tari ronggeng topeng, topeng ronggeng belantek yang akan dibawakan 4 penari. Mpok Mawah Mahlenawia, Mpok Ade Tasya, Wawat, Neng Julita. Marilah kita saksikan di acara yang pertama, kreasi ronggeng belantek. Sanggar Budaya Bekasi Harapan Jaya Maja Group akan mempersembahkan sebuah kreasi tari ronggeng belantek. Ay, Cinta. Air dari mataku ke hati. Air rasanya jiwa Air kulit yang balik tinggi. Air kenangan tiada lukanya. Air bibir tercium bibir tergigit. Air sampai mati tiada rupanya. Air layang-layang terangkannya. Air sampai di kongsi berkembar waya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Asik, tarik bapak lo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Asik. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Wow. Oke, yang baru saja kita saksikan bersama-sama sebuah kreasi tari Ronggeng Belantek yang dibawakan 4 penari Harapan Jaya Maja Group. Marilah kita saksikan. di acara yang kedua, kreasi tari ronggeng topeng beserta lawak Topeng Harapan Jaya. Selamat menyaksikan. Tipati burung jiwana. Dipati burung jiwana, nini nini ngongkong tek make celana. Ai kasih pasang di kembali. Ayo jantung hati rasa di mana? Hei, ai panas susah jalan kali. Ayo dari mana mau kemana? Ai hidup ramah-ramah. Bang Jon, Mana? topeng topeng. Ayolah kita bertemu bersama-sama. Bersama-sama. Bulan mana? Bulan mana? Tahun dan mana? Mana mana? Kita bertemu bersama-sama. Hey! Bulan mana? Tahun yang mana? Oh mana? Ayolah kita bertemu bersama-sama. Ola ela. Ola ela. Kita gentos laguna ABU alus beres eta mah urusan AU nya. Pokoknya ucing-ucingan, ucingan berat, pokoknya ucing-ucingan. Mangga orang mangga macam di kampung macam kenapa di kampung. Kaget. Putar. Wow. Kurang. Wow. Hah? Kasih mic pengeras suara. Halo, halo, halo. Mic wireless. Mic wireless. Mic tanpa kabel. Tanpa kabel. Walaupun tanpa kabel suara kita langsung masuk ke salon. Tes tes. Tes tes testing. Cek cloud, cek cloud. Cek cek cek. Cek cloud, cek cloud. Cek cloud, cek cloud. Belum dikasih cek jadi galau. Udah habis bayarannya. Halo halo halo. Ketok palanya, ketok. Halo halo. Ketok palanya. Lamun cek Sunda mah huluna ketok. Iya ini dulu nah. Mana hulu? Iya. Hulu mana hulu? Tak eta ketok. Cek deh, cek. Halo halo. Pantatnya teken. Pantatnya teken. Iya. Pantat teken. Bujur, bujur. Bujur mana bujur? Iya bujur. Oh, teken teken. Halo, halo. Tuh nyari. Lu mah santai we atuh ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak ini dong. Yang depan belum nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tuh. Iya yang nyambut salam, sedoain biar bisa berangkat umroh, biar sehat, banyak rezekinya, yang sekolah biar pinter. Yang nyambut salam semua percaya di sini kan, apalagi belakang masjid. Lah iya banyak majelis taklim ya Bu ya. Ibu-ibu sini mau ibu-ibu majelis taklim semua tuh palanya pakai jilbab. Iya, Ustazah. Lah iya sama di rumah ke bini saya, wah nggak terlepas-lepas jilbab. Ustazah gini loh. Kepalanya korengan. Ibu majelis taklim tadi tuh topeng datang pengajian. Iya. Dari Bapak Hajat ya lah bajunya ki seragam. Tadi. Lah iya yang ikut majelis taklim memang begitu. Seragam kompak bajunya. Seragam kompak bajunya hitam tadi kerudungannya putih. Sama bini gue kan oh, ngikut majelis taklim di seragam. Rajin bini lo. Kalau hari Selasa biru bajunya kan. Kalau Rebo kuning. Ganti-ganti ya. Nah, iya hari Kamis coklat. Jumat dia Jumat merah. 3 bulan ngikut majelis taklim, alhamdulillah. Pinter ngajinya. Utangnya banyak bener. Pinter kali butuh. Pinter dari mana dia mulai utang? Ya zaman sekarang mah Bang, kapan kalau kagak kredit kagak punya ya Bu ya. Nah, iya, Ya, zaman sekarang mah zaman kredit. Apa-apa kita kreditin ya. Ya kapan zaman sekarang mah utang ya sama bocah udah disuruh-suruh. Lakinya mbak, lakinya kerja gajinya bulanan, anaknya jajan udah punya duit, udah utang dulu di warung, bocah udah diajarin utang. Terasa gajian bayar ya. Lah ini ya, entar kalau bapak lu gajian dibayar. Hah? Zaman sekarang mah kita kalau kagak kredit kagak punya. Iya emang modalnya kudu luas orang Contoh-contoh kulkas, motor kalau kagak kredit kagak punya. Tapi gue mah heran bini gue kayak BH kuat kredit. Lah abok ding. BH bini gue kredit yang seminggu 30.000. Setorannya? Setorannya seminggu 30. Budek kalau motor pantas dikreditin. Lah kemarin BH ke kredit kemarin gue kalau motor gak kuat setor dicabut di jalan pantes. Pantes. Coba kemarin orang nabu-nabu ada sebulanan. Dicabut sama dia dari itu Ini BH. gue 3 minggu orang kuat setor dicabut di jalan dia begini dia nyampleh. Ya. Apa nih? Tapi alhamdulillah, Bang. Iya. Iya, yang namanya zaman sekarang mah udah zaman canggih. Zaman kemajuan. Kalau hiburan mah orang udah nggak aneh semua kalah sama TikTok. Bener itu, Bang. Nah iya, zaman sekarang apalagi perempuan kalau dikasih HP lagi songong sama laki. Contohnya? Bini gua pulang manjak, buset bukannya duit kopi. Lagi di dapur lagi TikTokan kayak begitu. Emang lagi zaman, Bang. Eh, zaman TikTok makan sama teri, ayo guys kita makan najis. Kentut apa? Tiba makan sama teri nawarin guys, ayo kita makan. Iya. Zaman sekarang lagi viral, Bang, no. Apa tuh? No di daerah Kerawang. Daerah Kerawang apa ya? Di lagi viral di TikTok, di Facebook, Instagram. Lah ilo ah. Wah, viral orang bunting ngeluarin kambing. Lah aneh ding. Aneh dari mana? Daerah Kerawang Daerah Kerawang. Yang beritanya lagi viral. Iya. Orang bunting Orang bunting ngeluarin kambing. Rekam tadi mah ding viralin. Lah viral dari mana orang bunting ngeluarin kambing? Aneh itu butuh biar orang pada tahu. Lah bego, anehnya di mana tolol? Lah orang bunting ngeluarin kambing itu. Lah orang bunting ngeluarin kambing, kambing dia mau dikeluarin, dia mau dijual, kenapa diviralin? Goblok lu. Nah, maksudnya bagaimana sih, Ding? Lah kalau orang bunting ngeluarin kambing dari kandangnya dikeluarin. Bayinya kambing. Lah bukan emang beranak, gua ngomongin beranak. Itu ngeluarin kambing. Lah ngeluarin kambing, kambing dia dia mau jual, dia lah, lu lagi sibuk. Buset dituntut itu mah budek. Lah iya kata gue ngeluarin kambing, mau beranak kambing. TA. Viral dari mana? Kalau gue berita viral aneh gitu orang bunting ngeluarin kambing. Makanya sering nonton TikTok. Lah sering gue budek. TikTok apa lu punya? Lah kemarin gue nonton berita serem budek Ya, di daerah sono Cikarang. Daerah Cikarang. Iya, rumah sakit kebakaran, dua mayat melarikan diri. Eh, ini gua kali yang bego sih. Rumah sakit kebakaran, dua mayat melarikan diri. Iya. Lah taruh lari ke mayat bego. Tadi orang bunting ngeluarin kambing lu. Ngeluarin kambing lu heran. Ini kita main di rumah bapak apa nih, Bang, nih? Bapak Lurah ya? Pak Lurah. Iya, Bapak Lurah, saya doain hajatannya biar berkah. Amin. Biar gampang milik rezekinya. Amin. Habis hajatan saya doain apa yang dihajatnya yang diinginkan tercapai terlaksana. Amin. Biar bisa berangkat menunaikan ibadah haji. Amin. Loh, ini apalagi nih mah masih tadi undangan nih, Bang, banyak bener orang Gabus, Percaya. Keluarga besar. Tamu undangannya banyak ya, Bang, ya. Oh, iya, kedua mempelai nih, oh, ya ngawinin, Bang, ya. Ini. Iya. Iya, dalam rangka pernikahan nih. Pernikahan saya doain pengantin menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Apabila dikaruniai anak nanti menjadi anak yang soleh dan soleha, Amin. berbakti kepada orang tua, berguna bagi nusa bangsa dan agama. Amin. Ini yang hajat bapak apa sih ya? Pak Lurah. Bapak Lurah emang orang punya nama. Bapak Lurah. Bapak Lurah apa, Pak? Pak Lurah Unan. Ah, Bapak Lurah Unan. Tahu temenanan. Bapak Lurah Anin apa ya? Ardi. Iya, Bapak Lurah Ardi. Pak Lurah Ardi. Percaya ada undangannya uswat. Dia jalanan sampai macet lampu merah. Iya, namanya banyak tamu undangannya. Lampu merah macet. Ya tamu Pak Lurah. Lah orang lampu merah mobil macet, lampu merah kan dua mobil ditilang lu. Eh, gua kira tamu Pak Lurah macet, gua mah banyak. Iya, Bapak Lurah mau percaya dah, lah makannya kita milih lauk apa susah. Percaya royal apa nggak ada makanan nih. Iya, daging ayam es buset kedua jengkol lagi gua mah. Lah abong ding. Iya, percaya Bapak Lurah ada bakso ya. Ada bakso somai. Iya, udah kita doain. Kemarin saya, Bang, lagi main di situ tuh. Di mana? Itu di Mustika Jaya. Iya. Bapak hajat begitu saya doain ngasih rokok dua bungkus. Sama apa lagi? Sama duit 50.000. Di mana itu, Ding? Di Mustika Jaya. Kalau di sini? Tahu lupa kali. Ya lu mah nagih itu ngodein gua tahu. Ya, bukan yang ngode, nah, itu gitu gitu Pak, rokok sama yang bekapas. Jarum super. Kalau Softex. Bingung. Super. Mau masa Softex. Isepan gua mah beda, Ding. Apa? Kretek. Kretek. Iya. Eh, yang Sampurna. Kretek. Iya, Sampurna. Yang ada rodanya itu. Cek kretek itu tolol lu mah. Apaan? Buset, bego bocah. Wah, air minta diambilin sama gua, panjang minum mulu kayak ikan jair. Ngerokok. Lah di Madura itu yang bayar tolol. Oh. Kalau itu berapa hajat lah awang nggak mau tanggung jawab. Lagi topeng dibayarin jauh-jauh hari. Bicara langsung dibayar topeng, buset panjang dibayarin sekarang mah kita tinggal ntar dia pulang punya ongkos apa ora. Pikirin bae. Siapa deh itu dah? Lah gua. Orang main panjer lu mah. Itu bukan panjer, itu udah bayaran. Pokoknya nggak capeknya doang lu ya. Ah, Nggak capeknya doang lu malam ini mah. Apaan? Lo. Apa? Apaan? Tenang we. Orang mah. Ya, ini lagi kita main di Kampung Limus Nunggal ini udah lama, dari tahun dulu, nih tahun dulu di sini juga. Cuman madep sono kalau nggak salah. Bapak rumah Bapak Lurah. Iya, Bapak Lurah Ardi ya Pak ya. Pak Lurah Ardi. Yang mana sih Pak orang Pak Lurah Ardi? No, ada no budeg no. Iya di dalam. Iya. Ibu Lurah Ardi tuh. Dia mah orangnya bijaksana dari simpati. Dia mah paling ano, apalagi suka. Iya. Ya kan dia bukannya kagak kuat nanggap hiburan mahal, Bang. Bukan. Bukan kagak kuat nanggap artis-artis yang tenar. Bukan. Tapi Bapak Ardi dia peduli dengan kesenian topeng Betawi. Iya, Bang. Iya, kita beri aspirasi tepuk tangan buat Bapak Ardi, Pak. Iya. Oh. Tiga orang doang bocah tebroknya kayak awang berarti. Iya, alhamdulillah. Iya, percaya sama Bapak Ardi, sama orang sini mah tuh nonton orang sini bener cakep-cakep dah. Kompak ya. Iya, orang cakep zaman sekarang mah gampang, Bang. Bailok ah. Wah, sekarang mah banyak bedak. Iya. Nggak pengen putih muka pakai bedak CBL. CBL ono kali Cikarang. Itu yang memutih muka. Yang di botol. Iya. RDL budeg. Iya, RDR sama bedak pelembab, bedak arwah. Set arwah mah gundayangan. Eh, arwah mah kuntilanak ya. Wardah. Gini gua pakai bedak CBL, gua mau resep ya kagak. Set RDL kali. Iya, bedak RDR yang sebotolnya 25.000 kayak bensin. Lah biar cantik buat lulu juga, budeg buat laki. Cantik dari mana muka digosokin gitu. Iya. Gua lepas sorot matahari bukannya cakep. Apa? Pada merah kayak anak tikus. Mana pakai bedak itu mukanya putih doang, lehernya mah daki mulu. Set abang di. Iya sama sama bini lu Ge. Wah bini gua mah cakep budeg. Lu kenal kan sama bini gua? Lah kenal. Yang siapa ya? Yang punya gabus bini lu. Iya. Yang lu bilang tadi yang mukanya bersih ya. Iya. Yang betisnya mah apa digaruk ngebul. Bini gua senapot motor. Malah tetenya panjang banget, ada kali 2 meter mah ya. Bego, lah bini gua tingginya 150, lu tete 2 meter ngampleh amat. Cuma taunya abang lagi nyamber panjang ke rumah lu. Iya. Bini lu segitu lagi nyuci di pinggir kali kalau nggak salah di Jerambaan ya. Iya. Orang sini ngerti Jerambah kagak ya? Nggak. Orang ada sini mah ya pinggir kali. Lah sekarang memangnya maju Bang, jalanan gitu dilebarin lah dulu mah ada. Iya. Jerambah, jamban. Nyuci bini lu segituan di jamban Jerambah ya. Iya. Kaki belum nyebur ke air tete dulu jatuh cebluk ya. Lah iya, tete nyemplung. Saking panjangnya. Terus pas diangkat dari air ting buset itu tambah rembel. Gitu. Iya. Orang dari air. Bapak gue cumutin satu ding. Iya. Kasihan ngeliat bini lu ya. Heeh. Tuh ada yang dua lagi dicabut susah banget ding. Iya. Asal gue tarik melar, gue tarik melar. Buset, anu kali ciongnya. Bukan budek. Apaan? Pentil tete. Ini dok pentil tete jangan ngomong be ah. Kenalin apa nama lu sini? Saya Bang Diding Bang. Siapa lu ini? Bang Diding saya. Diding. Innalillahi. Lah gua udah mati. Tolong. Bang Diding ini. Iya saya. Sombong Bang Diding. Iya. Sombong apa gua? Kemarin ketemu di SGC Cikarang. Saya tanya nggak nyautin abang. Lah lagi nongkrong. Abang-abang gua motornya gede. Iya. Jaketnya kulit abang. Oh, bagus takut masuk angin. Sepatunya jenggel. Ya, pantas sih takut kena beling. Makanya topi laken. Ya, takut kena panas muka. Cuman sayang abang segituan kagak pakai celana ya. Bego lu itu dikit. Lah batu jenggel, pakai jaket kulit, pakai laken. Lah lu gua pakai celana. Segitu abang makanin apa bang di SGC di pinggiran toko? Apaan? Warnanya hitam. Ya, oh, anggur. Klimis kalau senter matahari. Coklat. Yang dikalengin. Ada mereknya? Ada mereknya. Apa? Kiwi. Semir itu mah. Kalau lelek gua lagi makanin semir. Bang Didi, udah makan? Belum. Oh beneran belum makan mah? Iya. No, Saibul Hajat Bapak Lurah udah nyiapin sop, lu doyan sop buat lu. Sop kambing. Sop, Iya, sop kambing. Sop bleker. No, makan di rumah gua no, lu doyan pepes. Pepes ikan. Pepes upil. PA kali ya. Ya, lu suruh makan sop bleker. Pepes upil. Ya, lu gua tebakin nih. Tebakan apa ya? Lu bisa main tebakan? Nggak bisa, gua mending. Kue-kue apa yang disimpan di lemari bertahun-tahun kagak basi? Kue bugis. Kue bugis mah basi. Apem, apem. Salah. Rengginang. Bukan. Kue nyerada. Kue unti dipoto. Lah ilok ding. Lah dipoto ilok bertahun-tahun basi, tolol lu. Kue unti dipoto. Bego lu mah. Banyak tebakan gua mah. Ilok ah, masih ada. Lah ada. Coba. Ini bukannya jorok. Ee kering sama ee basah bauan mana? Apa ding? Ee kering sama ee basah bauan mana? Yang kering tuh kata Bong itu. Gua sering nyiumin ee kalau gitu lo. Lah itu tahu bae. Bego lu mau ngajakin berantem lu tebakannya. Lah lu sering nyiumin ee berarti. Ini jadi nih lanjut tebakan nih. Lah lanjut. Lah gue ada tebakan lu bisa nggak tebakinnya? Apaan? Ini kayak sama masih gitu, ini maaf bukannya jorok tebakan ya. Iya namanya tebakan. Ah. Nih sekarang gua tanya sama lu. Iya. Kalau tai kebo sama tai ayam tinggi yang mana? Ini yang tai kebo. Lah tinggi tai ayam budek. Lah tolol lu lah, gua di mana-mana kalau anu tai kebo tinggi, tai ayam mah kecil. Lah abang ayam beraknya di atas genteng budek. Ayam berak iya bener tinggian tai ayam itu mah. Lah coba kebo berak di atas genteng merobot budek. Lu tahu kucing? Tahu? Kucing ngapa kalau berak diurukin sama dia dewek? Lah takut bau. Bukan. Lah emang takut bau ding. Lah bukan. Lah sebab apa? Lah sebab takut dicomot sama lu. Bego, gua suruh makan teh kucing. Lah, lu masa menang lawan gua. Lu mau ngeselin tebakannya ngajak berantem ini. Lu bukan ngajakin berantem. Lah masih ada ding. Apa sebab kebo bertanduk? Ah, gua nyerah ini mah susah nih. Apa sebab kebo bertanduk? Sebabnya Lu nyerah lu. nyerah gua dah. Lu di rumah punya utang motor nggak? Punya. Lah pikirin ki utang motor lu ngapain mikirin kebo lu? Lu ngeselin tebakan nih. Lah, lu ngajakin perkara. Lu nebakin ngapa bae? Lah lu gua mah tebakan mah apa be? Yang penting ketebak. Jadi nih ya. Nggak boleh. Kalau sampai kalah mah malu sama orang sini. Lah andinya. Lah, sekarang gua tanya sama lu. Iya. Ikan apa dah yang matanya 6 dah? Lah ikan ora ada, tolol matanya 6. Lah ada ding. Ora ada. Ada. Ikan jair. Jair matanya 2. Ora ada dan nyerah ada gua. Ikan apa yang matanya 6? Iya. Ikan bandeng, budek. Ikan bandeng ilok 6. Lah kalau sekilo 3, lu hitung matanya. Iya. Iya sekilo 3 boleh jadi 6. Lah gua kalah ngelawan lu. Ikan ya ikan. Iya. Ikan-ikan apa yang paling geblek? Ah, ikan sepat. Sepat lo pinter. Gabus, gabus. Gabus apa lagi bisa lompat? Lele, lele. Bukan. Itu ikan apa yang paling geblek? Ikan yang paling geblek ikan kembung. Lah apa sebab? Lah emang udah kembung di dalam air be kan geblek. Iya, bukannya nanjak ya. Lah, Kan lu mau ngeselin ini ah. lah bukan ngeselin apa-apa. Lah masih ada, Ding. Apa? Binatang apa nih? Nama binatang yang huruf E-nya ada 3. Entok. Entok cuma 1. Lah apaan E3? Binatang apa yang huruf E-nya ada 3? Entok gua nyerah dah gua dah. Bango, budek. Bango di mana ada huruf E? Lah lu mah nggak pernah dengerin si Den nyanyi ya? Cok, bagaimana emang? Si Den apa kalau nyanyi sang bango sang bango. 3 ya. Boleh jadi sinden nyanyi lu mah. Lah boleh jadi sang bango Iya, 3. Kalau mau kuat lu ngelawan gua lu. Sang bango pakai nyanyi. Kalau lu bener-bener tebakan lagu nih, dengerin nih. Ayo. Lagu apa nih? Hah? Lagu apa? Sarmila. Bukan. Oh, Sarmila. Bukan. Pesta panen. Bukan. Nah, lagu apa itu? Lagu bocah kelep. Lah ilok nih. Oh, lagu modal. Lalu orang ngalah ding. Lah ora mau ngalah gua mah. Nah, ada gue tebakan lagu. Apaan? Tebak ini lagu apa nih? Ya coba. Penyanyinya siapa nih? Lagunya lagu apa? Tebakin. Iya boleh. Dulu. Rhoma Irama, Pemuja Cinta. Lah dulu. Dulu Pemuja Cinta itu. Dulu. Aku. Dulu. Ya Pemuja Cinta. Dulu gue nyeduh kopi dulu. Belum nyanyi. Ya, bego. Udah gue pengen ngomong sama cewek ya. Nah, godain deh cewek tuh. Tadi ada cewek tuh. Ada tuh. Iya. Topeng gua dua-duanya habis bangun sakit, Ding. Topeng dari coklat. Dari apa? Coklat. Emang gigi gua kencing apa, bego? Emang gigi gua kurang penyakit gula. Hei, hei, hei. Shit, ih, seneng kali. Ah. Lah ini kemana? Lah ini. Mata lu semplak. Cetok, shit, mukanya lebar. Shit, waduh ngeliat badannya. Perut. Cakep ya, Ding ya. Cakep dari mana perutmu lu pinggangnya or? Shit. Wah, merah merah delima. Oh, ya. Action do, action do. Ah, berang lampunya yang biru ya, ya gaya. PA ini ya. Action debat lagi. Action begitu. Cetok. Cakep ya, Ding ya. Cakep bener dah. Nasir nih. Godain apa? Sweetie. Cinta nih. Dikedip kedip boolnya. Lu nyanyi. Iya. Dikedip-kedip matanya budek. Mata doang bisa ngedip, bool ngedip segede lengan. Bego. Pokoknya ngedip itu mah. Ya ini nih artis Maja Burut. Grup. Hah? Maja grup bilang Maja Burut. Maja kalau burut jelek banget begini gitu. Ya, ya. Anyanya menyi. Nah, ini ngomong tekor. Manja, dia mah bahasanya manja. Lah manja, badan gede ngomong emangnya. Ogoan, Ding. Ogoan. Iya. Anyanya menyi nyaming nyemeng nyemeng. Kelep jempek jempek. Ada saya, Bu. Nyam. Abang Didi. Nying. Buset, nama gue kayak tikus got nying. Abang Diding, Pak, bukan nying. Nyak mah. Bang Diding, Pak. Oh, Bang Diding. kayak menalian ya mengia yang nyanyi ini. Pernah lihat dia apa? Yang ini yang ini inyonian. TV ini nanya nyanyi nyanyi nyanyi. Tahu bindeng ikut topeng. Yang nanya nyanyi nyanyi. Di SCTV ini. Iya, yang naik no no ngene. Set naik motor gede, bego naik motor gede. Motor gede. Iya, yang itu yang jualannya munut-munut. Iya, mendingan bukan buduk-buduk, budik-budik. Buduk-buduk. Iya. Iya. Itu ya. Siapa kok saya? Limol. Si Boy, Boy anak jalanan. Bola ayam. Ini lo muka gua kayak bola ayam lagi kelicep, kelicep. Ngomongnya mana nih ngomong ini malunya. Ngomong apa sih lu ngomong begitu? Malung yang nemu nam menginyu unyil. Ngomong anak unyil. Usro ada gitu. Nyaya mangini nganang-nganain. Anggap punya bingung. Dikatain pakai marah. Boleh nyanyi nyaya malah. Kan malu. Malu. Malu sama siapa ngomong kayak begitu? Lah malu lalu sama beliau. Beliau. Beliau, bukan beliau. Menau lu beliau. Emang beliau itu mereka. Ngomong sebagai dengan melek. Beliau. Ngomong pakai dengan melengak. Punya nyala lu kagak kelaknya lu punya nyala lu. Salah apa gua ngeluh? Itu tadi minyak banget lu nyali tai gua. Dingin-dingin lu nyali tai. Dingin-dingin lu nyali tai. Dulu lah bego. Buset, kalau orang ngebenci dikit-dikit nyeritain. Dikit-dikit nyeritain, ini mah dikit-dikit nyeritain. Dikit-dikit nyeritain. Lah emang gua anjing. Ini mah, ini mah. Tuh. Iya. Ya, di luar gua habis, di dalam mah itu mah. Apalagi ono sinden lah masuk dalam tas itu mah. Pak rokoknya mana? Minta apa lu? Pakai dengan rokok apa lu itu lagi ngerokok? Mana? Itu. Siapa yang ngerokok? Pakai dengan minta rokok lagi ngerokok. Lu rokok itu. Mana ngerokok gua bego? Itu. Gigi tolol. Kaget. Kaget mah tadi, kaget lambat. Jadi laki-laki memang jangan suka mengitu sama perempuan. Tahu kalau Pakai segala ngandang-ngandang emang abang nganyeng. Ini bikin ngomong bikin celang lain. Bisa lu jangan ngata-ngatain saya, emang abang ganteng. Maaf bu ya, dia mah orang bindeng. Ngata-ngatain saya, emang abang nggak nganyeng. Emang jangan-jangan kalau ngomong begitu. Kalau ngatain orang mah yang orang yang nganyeng. Kenapa abang nggak nganyeng? Siapa siapa yang ngaceng ya? Kadang-kadang ngaceng, kadang-kadang kagak. Ya, kok orang ganteng ngaceng. Nyuka-nyuka gua, mulut-mulut gua mah nyalangin tuh ngomong. Karena gue lebih bintang orang ganteng ngaceng. Gua kagak bisa nyebut ganteng. Tuh. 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 Sama di Bang Banyol. Lu malu-maluin banget di Bang Banyol, mah mangin tinggalan dibawain longok. Balikin ya, balikin malu-maluin main lu. Ini malah banyak banget lagi. Topeng kan gimana ini? Bukan topeng ngamen, bego. Lah gua nanti Bang Banyol. Malu itu. Itu gua rada kenal yang siapa itu ya? Itu tukang gendeng ya, cetom bae. Pulangin malu. Balikin no, Pak. Balik, Pak, ini, Pak. Balik, Pak. Ini lagi bencana. Panjang 30 udah 5 bungkus kurang 20 lagi, Pak. Nah. Kata panjang sama kalau merokok begitu, Pak tuh. Lu kan pelawak. Iya. Orang boleh ngerokok kalau pelawak mah. Oh, boleh. Iya. Soalnya kalau ngerokok mati dibakar lu. Mat. Dulu. Pelawak agak boleh ngerokok. Kalau ngerokok mati dibakar. Ya udah. Lu ke jangan. Lah ntar mati bakar. Apa? Lah ntar kalau mati bakar lu. Kalau ngerokok mati bakar. Lah ini bakar lagi lo dibuang. Ya orang kebagian gua mah. Asal ke dalam dia habis. Makanya panjang mau begitu Pak, ngelajis. Tapi matinya udah sakit lagi, kelepak-kelepak modar. Apa mata lo pakai larak, larak? Larak lirik. Pengingatin gua lo. Nyanyi ya, gua nyanyi. Saksi dari mana kayak galon butut? Gua menginginnya lagi kurang sehat. Buset, kurang sehat gede begini bagaimana sehatnya? Sehat kayak gebuk padi. Gua lagi nggak nafsu makan. Ini kurang nafsu makan. Ntar gue liatin sono lu makan mulu. Ani nyendok di sono mana ada keting. Kreting bukan eting. Kret. Keting ada somai nyanyi. Somai. Terus ada itu es. Es. Anda makno. Baso. Gua tadi nyedok makno. Aku doyan baso. Gua mau nyedok makno telur lani. Ini telur aja, telur ayam. Telur mek. Matang lu cemplak, telur bebek. Udah ngomong bikin celenges bae, Pok. Coba aja, Pok. Lah telur bebek, telur bebek. Lah bulu siapa pada bangun telur bebek. Lah emang kandang mama nyanyi. Lah lu telur. Telur bebek. Dia makan telur bebek. Telur gigi. Orang Wah, bocah doang nggak kenal bebek. lah kenal. Lah kenal banget. Bebek, temannya Ento. Aku banting meduk lo. Bebek temannya Ento. Dia mah orang Indo. Gue pengen bego. Bebek temannya Ento. Oh. Iya kalau itu mah main-main. Lo ngeliatin bacot gue aja sih lo. Oh, bebek temennya Ento. Ini jadi topeng yang begini apa bisa nyanyi? Tapi lu nggak tahu kelebihan gua, yang mau ngomong kayak gini nih gua. Bisa nyanyi lo. Ini gua, Ya pinter. ini gua, Ya udah bisa dah. nah ini gua. Nah ini kayak gua. Gua ngabul. Mek ah, Bukan artis. orang gila. Ya, orang gila mati siapa? Ya orang gila tawa amat. Orang gila. Saya nyanyi ya, Mak. Nyanyi. Nyanyi ya, Bu. Nyanyi. Gua mau nyanyi lagu. Nyanyi. Dangdut bukan nyanyut. Lagu nyanyut. Dangdut nyanyi. Nyanyi nyanyut nyanyut nah. Lagunya ngoyang nyomen. Goyang dompet, goyang copet. Ngoyang nyomen. Buset. Ngoyang nyomen. Ya elah ulet apa. Lagu apa, Mak? Nanak nilu. Duh, Haji Ahmad. Bapak Haji Ahmad. Nah, anu topeng doang pas saya oh. Ini sekarang. Lu pengen? Lu pengen? Pengen. Salah keting sekalian. Bagaimana nyanyinya? Lalu mau bindeng bagaimana nyanyinya? Itu sekarang nyanyinya. Sekarang, Mak. Nah, sekarang dulu. Dulu gue benerin dulu, gue puter lo. Ayo. Di bawah. Bawah, di bawah. Gua buat toko dapur ah. Haji Herman. Ada nyeri, nyeri, nyeri teh. Hati. Pak Haji Herman. Pak Haji Herman. Ya Pak Haji Ardi. Pak Haji Ardi Pak Haji Ardi, wajah Nyeri, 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 nyeri hati di kampung Kebonang budi upah. Aduh, iya, bukan keinginan. Pak Haji Ardi, ini. Isuk kudu. Foto kebetulan ada mana aku bisa ada lain bisa dari aja nyeri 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 ubaran aja sempurna pada kehidupan besaran aku ini kuasa bahagia segera segera nyeri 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 oh aku nama di ubaran aja kekumpulan ayo penasaran ora kene orang jariwitan segera salah kilo sakali. Makasih, Pak Haji. Tuh bener ya, kali ini dan ada gocapan nggak ngomong bener. Apa gua tadi disuruh nyanyi? Cek lo, cek. Ya, emang gua doang di sini, gua kan punya temen. Coba temen lu kenalin nama gua. Tuh, set. Iya. I know. Ya banyak. Lah belum, gua belum panggil temen lu, bilangin ada gua gitu. Ntar gua ngapain? Cuma duduk ke istirahat. Di mana? Tuh di belakang makan kecil-kecil hitam, Coklat. Tai kambing. Mana matamu? Mana gigimu? Udah kayak curut bego. Lah mulut lu panjang banget kayak curut. Lah soalnya mau kepanjangan tolong. Ini nih temennya nih. Po, itu temen Po. Ah, Enggak. Ya. Lah gua ngomong no, dia no, lu mah diem sih nggak Lu jeduk. ngomong sama gua. Nih temennya mah tuh bibirnya tipis banget, doyan ngomong ini. Lemes gua nyari bini yang bibirnya tipis embung. Nyari bini yang bibirnya tebal di atas. Kalau ngomel ribet aku aku aku. Nanan ah. Hidung getol banget ini. Panjul. Kenapa kau? Ini topeng dari mana sih lagi nih? Kenapa kau? Panggil-panggil siapa kau empok? Orang Batak. Empok, abang-abang Batak empok, empok, jangan empok. Panggil orang senggarangan kau. Ada rase gedean no. Orang sembarangan senggarangan. Sok kenal tengah malam lagi empak empok. Empok, empok, oh, Batak PA. Ngeledek, Lah bukan yang ledek, empok keselan. Ngeselin. Janganlah kau pancing-pancing air emosi butet. Ada kayak air termos nyeduh kopi. Emosi, air emosi. Butet kalau marah repot be. Lah ngapa emang? Oke perek rontok gigi kau. Batak mah kepret kepret, ini Batak keperet. Bukan keperet, cebok. Kenapa kau kompelet? Komplain, kompelet. Bahasa butet kan memang begini. Ya ngomong-ngomong begitu Kau deh. usah lo kau poteres be. Potres, Batak cebrik. Gini. Kau bilang butet ceberik ceberik. Cebrik bukan ceberik, cebrik. Sabar, Nah. sabar. Atik, Jangan marah-marah yuyu. Oh, bukan yuyu kepiting no. Orang mulu yuyu. Kalau doyan marah nanti gak jarang kau. Oh, orang kesurupan juga jarang. Oh, Di sini tak ada yang bernama Empok be. Adanya Adanya si Butet, si Nanggar, tulo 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 tulo. Udah kayak lagu Sumatera. Sinanggar tulo tulo tulo. Sinanggar tulo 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 tulo. Ledek sama Butet. Belum pernah minum oli ya? Emang gua jadi butut. Abang-abang Batak marah aku udah menalin oli. Memalukan peranakan Butet kau kepada mereka oleh karena beliau akan kepada Abe cetong. Abang-abang Batak ke peranakan, gua udah jadi anak. Bahasa yang baik ber. Kita ditonton bukan orang-orang dewasa saja. Masih banyak anak-anak di bawah umur. Pada kelep bocah. Anak di bawah umur. Laba. Buset. Ini lebih parah ini mah. Lo ngapain, Bang? Gua bemata lu semplak. Eh, manjang ngajak anak. Liluk anak gua. Mana dia menongol banget. Ya mau jajan, Bang. Lu jajan apa lu? Jajan sosis. Buset lompat, buset ya lu. Buset lah gigi lompat. Gua baru ngalamin gigi copot. Ibang pengen, Bang, jajan. ibang makan sosis copot. Jajan apa? Jajan sosis. Sosis sosis. Ongkong ngikut-ngikut baru. Punya korek. Mana? Oh, Punya korek. oro, ada korek. Emang ngapain pengen rokok lo? Rokok, Bang. Tuh, neng, rokok neng. Tuh. Nyalain, nyalain. Nyalain. Ongkong ngikut-ngikut baik itu ya. Mana panjangan dia. Kalau dia mah jatuh itu katanya dia, kalau jatuh udah kayak beko begitu tuh. Nggak susah nyambut. Nah, ini mah beneran tau lalu. Ngecabut ini malah ompong gua. Orang kuat kok makan sop. Nyalain. Lah enak. Coba jajanin. Mana ribut orang masuk kalau. Buset nguruk kok mentok mu gigi. Iya. Buset, doraka gua cuma tinggal nyundutin doang. Itu kayak oh lantaran Batak no, oleh Batak PA no. Eh, kenapa butet yang kau bawa-bawa? Boleh jadi. Mata kau larak-larak. Larak lirik. Tuh, bang, tuh, aset ya, tuh, ah, hilang, bang, sama orang keduman lagi, be, bang, sama di luar. Ah, kagak seplastikin tas gua mana tas? Tahu aja pengen kalau ini masih keturunan monyet. Ya, orang nyanyi, lu kagak ngedumel. Lagu Sumatera Utara. Lagu Sumatera Utara bukan begitu, Ber. Nyanyi yang benar begini nih, Butet contoh ini. Coba contohin. Lama-lama nafsu Butet lihat kau. Nafsu cinta. Pengen kubunuh. Tahu Batak jadi topeng. Dengarkan. Iya. Gigi merinding. Oi, gigi merinding. Gigi merinding. Oi, gigi. Sabar. Mata gua Batak. Sabar, Ber. Jangan marah-marah, kau banyak istighfar kau. Dengan istighfar coba. Batak bukan digem ini mati. Tak boleh kekerasan sama perempuan kau. Nah, bukan kekerasan, ada kayak dinding, pak dinding, oh, dinding, pak dinding. Lah dia mah gigi merinding. Ku tengok ke kiri lihat gigi kau, aku merinding. Nunggu kuntilanak. Sudah bahasa kau sama temanku ku dengar tadi tak diselipin kau. Emang gua ukil diselip. Tak pernah makan bangku sekolahan ya? Raya belum sekolah lu. Jangan mengecilkan Butet, Ber. Sekolah. Begini-begini sekolahnya jauh sampai keluar. Oh, luar negeri. Luar tembok lagi nyender. Ya, boleh jadi luar tembok lagi nyender. SD Butet lewati. Bagus. SMP Butet lewati. Hebat. SMK sampai ke perguruan tinggi Butet lewatin, Ber. Ngambil S1. Dagang gempelong. Dagang gempelong, dagang gemplong. Ah, itu kan orang Betawi, Ber. Kalau Batak dagang gempelong, kalau gua keliling, Bu, ayo gemplong, orang Betawi gemplong, gemplong, gemplong. Lalu orang Batak Ya sama teriak juga keliling kampung. teriaknya bagaimana? Ayo gempelong. Asik. Ayo gempelong. Ayo gempelong, gempelong, bang, bang, bang. Buset, orang laku pisan. Lah sampai mau beli. Sekarang orang nyemplung ini orang. Lah, Iya, gue lupa. Ngikut, ngikut. Lah kan udah bener tadi dia ngomongnya. Lah ini si Bintang balik lagi, baik. Lah ngomong ora betah dagang gempelong. Belum ada yang minta langu dan ini ngomong ini lagi ya. Nye, ngomongnya ngomongnya. Gua kayak moodnya ngingut. Udah pergi balik lagi. Coba dagang gemplong. Ya nyemplung. Tubar. Ya nyemplung. Coba kalau biar lu. Orang gemplong nyemplung. Kayak moodnya. Dagang lopis. Batu. Ayo lo pies. Ayo lo pies. Iya ora laku pisan. Ayo lo pies. Bang ambulan Batak pokoknya, Bang. Ngelede. Lah dari tadi pergi ambulan balik ambulan. Ngelede. Lah bukan ngedek. Sudah bosan kau di alam dunia, Be. Kalau bosan bilang sama Butet kau pilih rumah sakit atau kau pilih kuburan. Eh lu anak kirun emang. Lah gua milih orang yang enakan pisan di rumah sakit sama kuburan. Lah udah kayak anak kirun. Jangan ngeledek, lebarnya ini Butet luas, Be. Lah bukannya masalah apa-apa. Lah ngeselin dagang gemplong gempelong. Lopis dagang lopis. Tadi kan udah. Udah. Bau udah ya kau. Budek bukan bau budek. Ngingun lah, ngingun. Tuh, kali mau nyale. Ngingun lah, ayam munyen, ayam munyen. Dagang lopis. Nyonya please. Nyonya please. Dulu orang nyeplis kan jelek banget lagi begini. Orang nyeplis. Dagang lopis nyeplis. Oh, cek gua kayak ondel-ondel. Ya ilah. Emang lucu? Nggak tahu. Seteres rupanya kau. Stres, seteres. Nih nyanyi mah yang enak lagu itu, Bang. Yang gimana? Lagu dangdut. Lagu dangdut. Iya. Ini apa? Seujung rambut. Nah, enak kali nih, enak kali. Ayolah. Besok Seujung gigi. orang-orang enak ini mah. Artis gila ini. Orang enak banget. Lah seujung rambut, seujung kuku, suara gua enak amat sih. Jangan seujung gigi kalau. Nada kau di mana, Ben? Seujung rambut, seujung kuku, kuku bukan gigi. Kan? Udah seteres lagi aja dia. Tukang gendang PA. Setelan kali sama Pak Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini. Orang-orang enak kan? Bini gue Biar tak mengapa. Orang enak bini gue nyetel lagu sakit gigi gue lupakin TV-nya. Lera lera lera. Ada geng lagu zaman dulu begini. Paha hakim, paha jaksa, paha lu pada gini. Nyanyi. Nyanyi. No, ngibur Bapak Haji, keluarga. Bapak Haji, Bapak Hajat Ngibur ya. para undangan. Oh. Nyanyi. Lalu nyanyi bisa nyanyi. Kita gua cuma mungutin. Tenang, gua pungutin. No, gelas aqua. Iya, lumayan. Sekarang seton berapa duit aqua? Ku bertanya pada rembulan. Jadi backing vokal. Masih adakah cinta yang lain untukku? Iya bener. Gua nyanyi itu, Bang. Dari depan nyamperin mana gede. Iya. Jalan, bededut, prot. Buset, bejidot nyawer. Kira. Buset di Bang Entok berak. Ku dulu gue contohin. Aduh, gua mana? Mana tinggi banget bangunnya. Gue buset, kering. Iya Pak, mari Pak. Tabrak Pak, tabrak. Pak, parkirannya 2000 Pak. Kerikil mulu, gua jadi bejidor. Ku bertanya Asik. pada rembulan, masih adakah cinta yang lain untukku? Baju. Maju dah. Gua dedon, gua dedon, gua dedon. Pro. Iya bener, entok berak itu bisa ini mana? Ini mana tinggi? Aduh, gila. Ya. Engkau datang di saat cinta terluka. Lagu Nyanyi gelas renget. Gelas retak, renget. Ayo musrik. Mas musik, musik kafir lo. Buat keluarga besar Bapak Hajat Bapak Wah, Pak Haji. Buat Pak Haji. Rombongan desa no. Engkau datang di saat cinta terluka. Engkau datang di saat hati kecewa. Bukan dirimu mengobati luka-luka yang dalam hatiku. Bapak Haji. Bapak Nur Hadi. Engkau datang membawa cinta. Engkau datang membawa luka. Bapak Akrobati yang Bukan dirimu menerima. Engkau datang, engkau datang. Gerak Bapak Haji Ardi saya boleh. Bapak Haji. Bapak Haji. Bapak Haji Ardi. Rombongan pengen abang-abang pengen Bapak Darkumis Karawang Lintas Bekasi. Bapak Lokal. Aturan kami RW Janggut. Bayang Bapak Haji Ardi. Jangan kau Bapak Haji Ardi. menghilang Bapak Haji Adi. Bapak Ibu Haji Ardi. Bapak Haji Ardi Haji Ardi. Aku takut sebut luka lagi. Aku tahu terbuka ketiga kali. Kuasa hati buat itu aja. Membawa cinta yang Buat Ibu Hajani. Halo, halo. Aku juga masih punya perasaan. Ah, balik kan. Suara aing bindeng amat sih ya. Nyaho sia tuh. Ah. Aduh, eta pengeras suarana. Dede era ah. Era kenaon sia? Dede Bagong. Lain Dede Lesti manehna. Dede Lesti kas kitu. Kas keriput ieu. Ih, atuh neng teu diajak. Halo. Ih, iceng, iceng. Boro-boro mana aing geus sieun? Sieun kenaon? Tambulu aing mah bararangung. Ih, sieun. Lain bulu. Sieun. Cang sieun, Cang. Ih, aing ge Sieun. sieun. Sieun, oh, sieun. Oh, sieun. Sieun. Aing ge sieun ieu mah. Sieun. Ih, aing sieun ieu mah. Mana sieun aing teh? Lain baca ayat kursi ah. Amin. Makan lah. Lah itu mah doa makan tolol. Ieu tukang gendang disumpahkeun ku aing sia jadi maling gendang. Maling kundang ya lo. Ah? Panjeruakeun geus seep bayaran anak. Ieu gendang kuguna-guna. Eta baji. Baji gelo ya mah. Da ieu teh gendang ngeunah. Jul, Pak, Panjir, bayaran habis, Jul. Udah dibayar, Jul. Eta Boro-boro mana panjer aing ge. eta incuna ieu tah. Ieu ieu. Jul, bayaran udah lama, udah habis. Ih, aing sieun ih. Aing ge sieun ih. Mana sieun saha sih? Aing sieun sia. Lamun mana sieun aing, aing sieun saha? Nya atuh. Mana? Aing atuh urang ke pangkalan 12. Pernah sih pangkalan 12. Hayang jadi jogdot. Pangkalan 12 eta banci apal pisan ieu. Geus lami ya kobak aing can ditau. Kobak eta kobak kependas kitu. Lamun ditau, ayeuna ge geus kurung banget. Najis utang. Aing buka pemajikan kiri. Tidur ka raratel eta mah. Aing atuh baduin geus siap geus minum jamu galian kabel. Cek lain jamu galian kabel, jamu sari rapat. Mbuk sari rapat aing teu bisa kiih. Teu bisa kiih. Aing kiih ngarep kidul keluar mah ka kaler. Kilo sia mah. Oh, aing sadar iketanan kekencengan. Atuh, itu kan tuh. Gerak, gerak, Aden. Naon sih? Tuh, aing geus ngajemput tah, jemputan aing tah. Eta kontainer. Baik sia. Eta setan ambulan nimblak. Jurig ambulan ieu nimblak. Ih. Ih. Ih, aing sieun ku huntu. Naon sia sing huntu aing? Aing boga salaki keur kieu we semalam ge 7 jahitan aing. Naon maneh? Ada, ya, Masya Allah. Kita kerasa mana aing diperiksa di kolong truk mana pan. Majikan aing tah. Ya, Seharusnya engkau berada di sisiku, wahai sayangku. Ngenak suara. Anjing suara aing ngeunah banget nya. Eta kakarak anjing godong mah bagong. Atuh sia ngilu-ngilu wae orang ngayang ngigel sia ngigel ke. Bisa si Didin ngomong Sunda hutu namanya maju. Aing mah ompong, aing gigi ompong, aing ngomong kayak gigi. Tah mah ngempos lain kiin. Et dek kuno yang gini gini. Ding, Naon? mana lain ngajak aing atuh ah. Ngajak naon sia sia teu diajak ke aing. Aing geus lami banget boga salaki geus paeh. Geus paeh salaki sia. Aing boga salaki eueuh nu hirup. Oh. Asal nikah isuk sore paeh. Sugan ku maneh mah. Heeh. Paeh isukan. Lah. Siapa nyusakan aing gelo? Buset susu aing kemana ini? Mane poho. Eta we teu boga susu. Naon, Pak? Ah, uing mah diobral kajeun 2,5 ge 3an ge aduh. Uing mah asa jadi duit amun teu boga duit bagen bayar mingguan. Ilok itu dikritikin, Neng. Aing mah lain dongdot, aing mah geus jadi sekdot. Sekdot naon nya? Sekretaris dongdot. Eta dongdot aya sekretarisna. Era aing kemana-mana jeung pamajikan tara ngajak pisan. Aing sebel boga pamajikan sia. Padahal mah aing mah ajak ke sisi empang. Kunaon sia ke sisi empang? Nempo lauk nenggak. Coba eta lauk nenggak itu empo. Ayo atuh. Pernah kemana? Sebel. Lu boga pamajikan tah. Elah eta rambutna. Tak harus itu abu aing mah harapna di blok, tukangna di on. Jadinya beloon. Rambut ke segitu. Aing mah dandan di salon. Salon di mana? Salon. Ini salon eta tah. Kecantikannya. Mana teu kenal salon? Iya salon kecantikan eta tah. Iya, tadi dinya tah, tadi aing tah. Buset kayak anak monyet sia dan di salon mah. Sebenarnya mah aing mah nyaah banget jeung maneh ding. Nah, naon? Nyawa kieu mah aing gak kawin jeung si Mangin. Lah lagi kawin jaga aya tah. Si Mangin mah nyaah banget asal dah agak aing ditungguan nambah digetok. Lah itu mah lain ah bego. Sanguna eueuh deui nambah. Ya, Tah itu. naon? Aing ge pernah Terus mana? duduk di pelaminan. Buset oh, duduk di sana. Iya. Emang bener Pak, saya juga sebenarnya mah dulu pernah dirame-ramein. Nah, orang maling motor dia mah. Buset yang di sana mah bukannya dirame-ramein, ya hajatan. Bapak saya waktu ngawinin saya hari Minggu malam Senin bubar. Tuh, Saya ngajak malam berbulan madu, saya belum ngerti sama laki ini nih. malam pertama. Iya. Emang tempat tidur belum saya pasang, saya gelar tikar di bawah. Iya. Katanya orang-orang teh kalau jadi pengantin baru mah teh masuk ke kamar lampu matiin. Benar pas saya matiin lampu ini hilang. Lain hilang yo, itu mah mati lampu gelap. Bagaimana mula-mulanya? Enggak tahu, laki saya mula-mulanya dari kaki. Dari kaki. Kaki saya digosok. Jadi saya tahu awal-awalnya di kaki. Pengantin baru. Kaki saya digait, saya ngegait lagi. Set, semakin malam semakin seru. Abang ngegait, saya ngegait, abang segituan salah ngegait. Ngegait apa? Kaki lemari. Kaki lemari itu keras-keras ini kaki lemari. Digait nimpa saya, gua bruk, bruk. Saya nangis, aduh, nyeri banget. Oh, sakit ya. Oh, mitoha can sare, tahan we, neng. Hayang paeh ketiban hari ditahan mah. Timbang aing ketiban lemari, kita tahan. Itu paeh bisa. Ayo, ah. Ayo nyusul-nyusul mana we, nyusul-nyusul selaki we sih ya. Pangbelikan uing mobil AA Avanza. Oh, mobil kuset lain AA Avanza, mobil Avanza. Apaan Sunda AA Avanza? Eh, lamun Sunda AA Avanza. Oh, aya mobil Oconia. Cenia. Eh, Cenia. Ke dia ah. Ulah jauh-jauh. Atur sini lu, nih, sini, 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 sini. Lamun punya uset, eta mah majikan aing huta. Buset, Huluna copot. tiis amatnya. Majikan aing huluna ada kesmelonnya. Malam ini Bangkitlah. ku sendiri. Eh, itu film Susana itu bangkit seperti bego. Aja aing boga memajikan pet boneka tungtung sahur. Haredang. Haredang. Resek gelo sia. Alamun haredang teh kipas geus kieu lain hulu. Haredang. Oh, kipas lain hulu. Eta kipas deui. Kepala Hulu aing koclak. apa? Huluna koplak. Mana mah teu ngedangikeun musik, geblek dia. Apa satunya? Ya, hoang. Aing ge bisa nembang lain eta doang. Nembang naon sih? Oh, lagu naon ge aing mah bisa lagu Sunda. Sunda. Heeh. Lagu Polos Tomo. Polos Tomo. Pancit. Pancit berit panggang setan. Mana yang nembang naon sih eta pencit berit panggang setan? Aduh alayam. Aduh alayam. Pahajat anu bageng. Nu naha ge musik? Eta mah ieu mah wadon gelo. Lah klakson di eta diigeulkan wae klakson. Eta lain musik gelo. Aing mah di imah ge anu keur ngajurug aing mah kieu we. Ngeunah teh eta babai keur ceurik. Aing hitut. Gelo ieu mah. Eta lagu Sunda. Eta apa paketnya? Hah? Pakai eta. Hah, aing mah bisa lagu dongdot. Era aing jauhnya hana eta mah sia lagu ieu eta. Lagu dongdot. Lagu dangdut bukan dongdot gelo. Dangdut musikna kumaha? Taktung dangdut. Oh, eta dangdut. Dangdut. Dongdot mah cetak bunting tinggal. Cetak bunting tinggal. Dangdut kan taktung dangdut, coba kalau dongdot. Cetak bunting tinggal. Ceplak bunting tinggal. Amun geus bunting tinggal. Eta kerjaan saha eta? Lagu naon sih teh nya? Aing mah ulah dielek we ah, DBM ah. Alam wae lu ah. Lu dede kos kitu. Apaan mau banget aing mah kos boneka. Boneka Barbie. Santet. Serem pisan kau mah. Nya boro-boro maneh sieun, anak aing sieun. Digandong ku aing, sumeng teh turun seminggu panas wae. Panas wae kegendong sia. Kesambet banget aing. Musik lain kesambet mah diculik murun. Eta awewe lain sih nya. Asup anjing, masuk angin lo. Bagus mana diharap? Diharap. Pasang anjing-anjing. Lain anjing-anjing, pasang kuda-kuda. Air kuda sukuna sabaraha? Opat. Anjing? Opat. Enggeus pasang anjing? Enggeus pasang kuda we lah. Keluar monyet. Oke, abang di depan saya akan membawakan sebuah lagu. Sebuah lagu yang dibawakan oleh Maggie Jer. Maggie Jer, lain Maggie Jer. Ngomong-ngomong Maggie Jer. Cinta Noda Keling. Cinta Noda Hitam. Apa hitam keling? Oh, kasih ya lah. Keling. Bang, pang eta hayang ngadenge rel. Kereta rel. Wah, kana kieu. Iya. Ai C mana A? C, C. C, C A. T. Eta C, eta C. T. Ai D, D. D, D. F, F. Uing hayang ngadenge bus aya eueuh bus. Lah eta tah mobil molen tah. Heuh aing keracunan. Tah jemputan aing tah. Gua eta tah gaji dia suka kayak gitu tah puter we tah. Sok lagu Cinta Noda Hitam. Cinta Noda Hitam. Jangan. Jangan. Jangan kau tanamkan Ya, ya, boga batur geblek dicangkok. Aing keur nembang make ngudu. Padahal dirinya mah kerana mampet eta. Gimana? Naon? Henteu sadar manehnya. Teu sadar naon? Dirinya mah kerana mampet jadi dia ya. Aya itu. Aya. Oh, aya kaina. Cinta noda hitam. Ding, aduh suku mana tuh ngunang. Aduh, mana dijepit. Kumaha sih nya? Eta asal nembang eta aing ingat aja. Ingat aja. Soalnya keur Agustus aing lomba ajan. Lomba ajan sia. Oh, anak ini bisa ajan aing nama. Oh, hebat sia. Asal isuk ajan. Oh, ini di masjid nah. Ente ya mah asal sore ajan. Iya, ajan asak. Ajan. Ajan Allahu Akbar. Asal dibere duit 5.000 ajan. Eta mah jajan gelo. Lain ajan. Buset dulu aing teh isah. Ente sadar ah, dede huluna heueuh. Subhanallah. Artinya Masya Allah, masa ya, masa bodoh. Ini. Oke, saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Keramat. Keramat Tunggang Digusur Pinggang. Bodoh amat. Pangkalan 12. Si Diding, oh pikiran anak sugannya. Nah. Abang-abang, oh bayaran anggo saya jadi kumaha. Lupa deh. Nggak nyambung, lupa. Bisa tampil amatnya. Ulah. Ulah ulah ditulungan. Enggak kajen ya lah. Enggak. Ulah ulah ditulungan antepin we. Kekleaknya. Cakep bener cakep. Cakep di mana? Ini bagus. Jauh. Oh, emang uing mah Pak. Emang kieu dia dandan lagi apa uing mah enak tapi pakai rokna ge panjang. Soalnya tukang ieu teh aya tatona. Tulisanna selamat menikmati. Kata selamat menikmati. Ayo. Abang jadi Roma, saya jadi Nori. Ini Nori, Roma mah bukan Nori ya. Piano, piano. Piano. Ya, gua jadi guru. Piano mari nyolong. Lain nyolong ya. Piano mari main piano main bukan nyolong. Sok-sok aya ngadenge nadar mah kumaha sih? Piano. Nada gua di mana adanya sih ya? Coba akurin apa ini? Mana? Oh, no, coba. Piano mari main. Kurang, kurang, kurang. Kurang, kurang tinggi. Kurang tinggi, kurang tinggi. Iya. Kurang, kurang. Tuh, tuh didinya we tah. Jadi. Halo, siapa? Aing panggung di sini eta aing nembang ke ditu. Ya, imah aing ya. Imah sia. Ya, ya, semenjak jadi boro-boro sare di imah. Asupkeun kan ya. Eta imah sia. Oh, teuing. Pengen tahu dah asup ka yang di Piano. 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 Tah, aing nutup mana jadi tinggi teuing tah. Eta diakurkan dulu atuh. Lu gara-gara lu nih. Piano mari main. Piano. Aing ke Roma ieu. Piano mari main. Piano mengeri diiringi dengan piano menyanyi diiringi dengan piano. Ya aing Roma aing. Pak Guru kurang ngebas. Kurang ngebas. Pak Guru kurang ngebas, matana melotot, huntuna kalau kudu itu. Oh. Pak Guru. Pak Guru. Kenapa Ani? Yang ini apa namanya? Yang mana? Oh yang ini. Plu. Roma. Plu. Pak Guru. Kenapa? Yang ini apa namanya? Oh yang ini. Kakak kaos. Iya, pinter. Roma. Pak Guru. Kenapa? Yang itu apa namanya? Yang mana? Yang ini? Kakak kain. Itu. Celana. Ih, bukan. Yang mana? Oh, yang ini tidak boleh, ini haram. Haram. Kau pengen tahu? Iya. Titit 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 titit. Lalu nunjuknya deh. Pak Guru, ini aku sudah tahu. Sekarang beri pelajaran baru. Ramadannya. Kau tinggi banget lagi suaranya. Yang nomor satu, yang Sayang. Udah, jangan nyanyi. Nih lu ngakurin megambang. Nih, megambang nih, gambang kuning. Kalau ngakurin lagu megambang nih gini, nih. Coba. Nih. Ayo. Buset. Ini jadi bukan diterusin si saya mah. Orang lu dialih. Tuh gampang nih. Coba antarnya otek banget ya. Tuh bang, lagunya lagu duel. Duet. Abang bisa nyanyi? Nyanyi lagu apa? Lah. Mama Papa. Hah? Mama Papa. Mama Papa? Iya. Yang jadi Gua manggil lu mama, lu manggil gua papa. Hah? Papa lu manggil gua. Saya nyebut abang papa. Oh. Buset, kecakepan. Bagaimana bagol? Buset. Lu penyanyi bagol. Lu gua baru ngalamin penyanyi namanya bagol. Mama papa. Mama papa. Bang, mama papa bang. Mama papa. Bang, Mang Sures, mama papa. Bang. Mama papa. Oh, papa bang. Bahasa Arab aja, bahasa Arab. Bahasa Arab. Lu manggil Umi. Semetet. Udah lu nyanyi dah, busetnya. Ya papa kumaha sih? Nyaho, buset, boro-boro nembang hidup ke pales. Laun hidup pales. Iya, udah nanya. Aing inget-inget sahanya. Heeh, aduh sahanya amun aya duit mah 200 ya inget ya. Eta tambahan gelo. Udut naon eta? Hah? Udut naon? Udut naon be? Udut naon eta? Iya. Tuh. Sampurna. Sampurasun apa? Buset, sampurasun, orang sampurna sampurasun. Oh, ayeuna mah rokok loba banget. Oh, loba. Panjang. Hayang ngisep. Ya, isep pantat aing. Ya, mun hayang ngerokok mah ya diatur ka aing ya. Ya, lanjut. Tah, ya, tah. Tah. Tuh, tukang gong. Tukang ngeson ulah sareweng biar meunah tah. Hah? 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 Buset, tukang kecek sare jadinya. Hah? Hah? Oh, pakai begitu nih, Pak. Lelungu. Cek, tukang kecek bener sare. Buset, pantesan tiis ya, legging aing bolong. Nyelo sia. Legging bolong. Sugan teh aya AC na. Arek nembang-nembang, ayo. Oh, nembang sia. Orang ngahibur Bapak Hajat. Oh, Bapak. Ulah kemana-mana. Ulah. Pokona gedeng ayat ceritana wing jadi pemeran utama. Sakedeng deui hulu wing aya di sebelah utara. Wah, eta. Suku wing aya sebelah di utara. Badan aya sebelah utara. Eta sebelah utara sih. Oh, ngumpul lamun bisa main bae. Pemeran utama sebelah dia, suku sebelah utara. Ayo mana bae ngucap gundukan gampang. Lamun sia, Amun aing mah pan hese. Hese keur naon? Oh, amun lalaki almarhum, ai awewe almarhumah. Almarhumah. Lamun Lamun sia, banci bae jadi aluminium. Aluminium. Batur dikubur, aing ditimbang. Dicampur. Besi mana murah. Emang pernah sih saya dulu ngerongsok, Bu. Ngerongsok. Bahannya dari plastik semua. Oh. Iya. Kapwa dari plastik. Ember plastik. Tapi wing berkat di plastik, alhamdulillah pamajikan jeung anak bisa makan. Hebat. Berkat di plastik. Iya, sekilona 7.000 aqua. Eta mah dijual, ieu mah berkat. Berkat naon? Berkat di plastik. Iya, lain aqua. Ai mana mah tara tahlil. Ya sih, eta mah sia 7 hari ya lo. Apa nih ya pandemi pan mana mah pernah kerjana ngagali kuburan. Amun hayang belanja ngenuan burung tutit sada. Lu tutit. Asa tit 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 tit. Nah, eta pamajikan aing belanja tah. Ulahan ulah belanja cenah. Heeh. Kedenge aing mah paeh. Lamun aing paeh. Eh, pas semalam Jumat aing sasadana gede tit tit lang beunghar cenah. Oh. Eh, pas isuk-isuk di berita di musola innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Apan mitoha mana anu paeh? Eta lain tetangga aing, mitoha aing eta mah. Geus nembang sia? Hah? Nembang tah hibur tah bapana abah. Eta Bapak Nuna Mardi. Ngagendang. Ardi. Ngagendang anu koseta nya. Cikapun jeung nu aya di kota Bandung. Saya copot itu rantai lu, ya ilah. Pusat bangsen bega ya. Udah kagak muat ini ya. Tak gitu. Kota Edan, kota kembang, tempat bidang. Tangan nah pisan eh. Paehnya eta tah. Halo. Paeh sinyalnya tah putus-putus. Lamun mic kabel mah henteu. Ieu kabel kemana sih? Naon sih sia? Masalah, ieu kabel kumaha? Halo, tah ieu tah. Nah. Halo, halo. Nah, hidup. Halo, halo. Lah hidup udah. Halo. Si Diding nyekel mic kita. Sian kumit mah menik. Mah bubuyutan gelo. Tara nyempal maneh mah. Nyempal nah, saha? Eta Kangkung. Loba banget lagu mah. Kangkung ngeunah komo dicampur genjer. Kangkung. Genjer. Heeh. Sok lagu eta we, lagu ngahibur Bapak Hajat. Alhamdulillah urang nabeuh teh di dieu geus 2 kalinya. Alhamdulillah berkah Pak Lurah. Nah, mudah-mudahan uing mah doana manjur. Manjur. Uing ke ngadoakan Bapak RT di lembur uing. Oh. RT 02 alhamdulillah didoakan ku uing jadi RT 03. Buset, eta mah pindah gitu. Lain naik pangkat eta mah pindah. Apa naik? Lain naik di mana RT 02 geus 03. Sok ah pangondari. Asrai Asrai. Bapak Lurah Ardi. Panona dari Pak Lurah Ardi miwah ibu anu balalaget di sana ku Pak RT Panon dari negeri kawanti-wanti nu endah nu maliwarna puputon kembang kedaton. Aya ucap peribahasa kacang cilik kacang cinong kacang panjang kacang bolong kacang meninjau uing keseepan kacang. Anu mana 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 Balurah Ardi miwah ibu kenal sarang amina tapi jalmina can kenal. Nya gigir sagigir ngangkar kasalur mangkup panasadapan. Balonku ada 5 rupa-rupa bawaannya hijau, kuning, kelabu, merah muda, dan biru meletus balon hijau. Dan Lagu lagu anak-anak anu mana sepanura arti anu mana anu gaya anu bangun anu bangun Balurah Ardi Balurah anu batur. Lagi kecengklak banget diantep sih. Sekali deui tadi Pak RT Pak Gaul diserangan ku Ibu Lurah Balurah Ardi. Bapak Ibu Lurah Ardi diserangan ku pemegat penganten syukur-syukur. Anu mana penganten pria diserang penganten pemegat. Ayah tah ayah tenang we. Ayo cak peribahasa dari jauh ke Banten putus tiang kali kamodi. Dari jauh disusul datang sampai di sana. Atur nuhun Palura Ardi lamun dipikir-pikir di dia yang musuh yang saudara gampangan yang musuh. Ini gampang naon? Tadi teh anu ngamere duit atas dulur uing. Lamun mere duit lamun teu bere. Anu can bere mah anggap aja musuh uing. Loba pisan eta mah gelo. Aduh anak king anak bapak Astra tinggal jualan anak gareng cukur kaki. Bapak teh keur bingung teu manggitung susana taya sodana. Kadieu digoyang-goyang, goyang-goyang, goyang-goyang, digoyang-goyang. Paluar di ibu. Ayo atuh aa. Atur nuhun ditambihan. Lain ya itu. Ini itu orang Sugan teh rek nyaho we. Rek nyari yang wae. Padahal mah tibang liwat. Anu mana dibayang-bayang. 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 Iya. Ngamen dina kendaraan sebenarnya hati terasa kudu hidup ragap saya dalam apa hidupna yang tadi mana panas panasan hujan mana Pak RT anu Ya kayak stroke. Udah. Aing boga penyakit petruk. Stroke, petruk, stroke. Didi? Ya bang. Soalnya sore geus kaliwat. Geus kelewat. Isuk jauh keneh. Isuk masih jauh keneh. Hitung-hitung orang jadi centeng bapak hajat. Oh. Aya nama orang oplos heula. Aya cet. Aya urang ganti ku cerita. Oh, aya cerita ieu. Cerita mana anu digarap Persatuan Harapan Jaya? Ayo kita saksiin aja bang. Enggak, ayo. Ayo dah. Kalau pacang ngejang mulai capek mati ngotokan Korayangan di darat tangan Kora semua bahagia kita yang lamun jauh paruran arati ngisi ngaju Geningan Wajah ani Pohon jangan jangkau tangan. Lamun jawa senyusul Pak RT cilik Bawasa atine Lamun jawa senyusul Bawasa Pak Lurah Haji Abi yang ayah lupa Palura Haji Aradi ayah motina batu ngalakunya geningan jadi muara Kada emot Para tengkile Dekalawatu Tidurnya orang umbaran Tidurnya orang umbaran Bayangan aku nyerasa Jadanya ketika itu berlaku Saya kelepaskan Pamugi Palura Haji Ardi tong disuruh Lampawan disurang akhirna Mama Hajani Mama Jemuira Reka besok sama-sama dapugu hati teludu Pak Haji Ardi sanes api kutanya dapugu dapugu kagung adengnya Layang layang ali Di atas sana geningan wale di atas. Subuh-subuh gesbang lebar ayam berat gonggongan sungguh-sungguh sungguh sebar derita. Cek 1 2 2 2 1. Ini salam selamat malam, salam sejahtera dan salam ketemu, salam berjumpa. Mohon maaf, saya hadir sermon dari Bang Maja, Harapan Jaya Maja Group. Saya punya persilatan tanpa pemerisi, terus langsung saya keluarkan permainan saya. Ini saya bukan ngedadarkan ilmu, bukan ngejagoin sepermainan silat, tidak. Ini adalah tugasnya panjak topeng. Ilok panjak topeng cuma ngibing nggak bisa, itu bohong. Dikit demi sedikit saya permainin, saya keluar ini mohon maaf. Itu saya hadir di Kota Besar dari Bapak Lurah. Ini mohon maaf Bapak yang masih hadir, yang masih ada sebagian penonton yang masih tersisa, mohon maaf. Ini anak muda di sini juga bisa silat kayak saya. Wah pasti Bang. Tuh. Gudangnya di sini mah. Iya, cuman tidak digunakan seperti saya. Kalau saya dibilangnya bahasa tamannya ikhtiar. Bahasa taman? Setempat. Ikhtiar? Sudah menjadi tugas saya, menjadi kebiasaan. Betul Bang, betul Bang. Itu cirinya topeng. Karena apa? Saya kembalinya ke cerita, membuka riwayat atau lalakon. Zaman dulu dibilangnya lalakon Pak. Ini mohon maaf, ini ceritanya cerita lama. Karena memang saya sudah diatur sama sutradara, saya jalankan walaupun cerita lama. Tuh. Kita kembali cerita sebetulnya. Ini saya jago-jago main judi. Tuh. Iya benar Yan. Iya Pak. Kisah saya Pak nggak ada lain main. Jadi mandor udah banyak. Iya, apalagi jadi kejahatan musuhnya pemerintah udah nggak mau saya. Judi ya juga saya kagak langsung mainin judi, cuma hanya pegang sono pegang sini. Itu. Yang bilang oh, ini ketua saya tuh. Saya sebagai pengikut, anak buah. Bagaimana jalan kisah kita ini main? Begini Pak kalau menurut saya. Iya. Kalau bicara yang namanya nggak benar, kita emang dulunya orangnya kayak begitu Pak. Begitu. Nggak boleh ngeliat barang orang. Nah. Nggak boleh ngeliat bini orang bagus. Betul. Itu anggap aja punya kita. Punya kita peribahasanya. Tapi kalau selama ini saya pikir Bang, ternyata hidup begitu nggak jadi berkah. Wah ya tidak lah. Bener-bener lu kata. Contoh dan buktinya kita selama jalanin ketidakbeneran kita, punya apa sih kita, Bang? Lah punya apa? Cuma modalnya jalan dulu. Motor kagak gablek. Makanya, Bang, saya mah cuma ngasih saran sama Abang. Iya. Umur kita makin lama makin nambah. Tenaga udah mulai berkurang. Apa salahnya kalau sekarang kita insaf, Bang, kita sadar? Kalau kita insaf, kita sabar, modal dari mana, punya duit dari mana? Lu jangan ngajarin gua ya. Maksudnya kerja, Bang, kayak orang-orang kita nyari duit yang halal. Apa kuli bangunan, apa kuli motong padi, apa aja yang penting halal. Ilok abang malu. Rambut panjang, iya enggak? Badan gagah, awak luar biasa, biar kurung, biar tulang mulu. Gue masih punya pengertian, punya kehebatan. Kenapa gue disuruh ngarit, suruh nutur? Oh, maksud abang nama udah nyohor begitu? Lah. Kalau abang ngerjain sesuatu yang bukan ibaratnya keinginan abang, nanti bakal dapat malu begitu? Iya, bukan pekerjaan gue, bukan pada tempat gua. Bang, kalau menurut saya, kalau kita nurutin malu, Bang, sampai kapan hidup begini? Orang, Bang, satu dua resep sama kita, selebihnya banyak yang nggak suka. Ntar ujung-ujungannya apa? Kita disumpahin orang kalau sumpahnya nggak manjur. Kalau sumpahnya manjur, mati muda-muda di mana-mana, Bang. Lu takut mati berarti lu. Iya, siapa-siapa yang mati mah takut, Bang. Juara mah jangan takut mati. Itu lagi baru mati di depan kita. Besok mati nggak mau tahu. Yang penting kita laksanaan. Ah, ilok belum kawin. Lanang mah kayak gua nih. Hehehe, gua gambarin tahu aja lo. Hei, Ya gitunya saya lu jangan begitu, Jul. Iya. Saya mah cuman usul, Bang. Apa? Kalau emang usul saya keterima. Kalau emang usul saya nggak keterima, yang jelas apa kata abang hitam, saya hitam, abang bilang putih, saya putih. Saya mah Nah. tinggal turut, Bang. Begitu, lu kan gua kan atasan. Anggap aja gua ketua lo. Lo ada otak gua. Nih gua denger besok di Marunda main gede. Di situ Lah main besar-besaran. ada persabungan ayam. Wah, ada susuan ayam, macam-macam di Marunda. Tapi dengar kabar, Bang. Apa? Kalau daerah Marunda, Iya. yang saya tahu nih, orang-orang di sono banyak jago-jago terkenal. Kagak jadi masalah ya, jago-jago terus sono banyak orang pelayaran. Di situ kita nyari duit. Masalahnya bukan begitu, Bang. Bagaimana? Kita cuman berdua. Sejagonya kita, sehebatnya kita. Nah, kalau ngelawan orang banyak memodar, Bang. Buat apa lu punya jaga diri, punya ilmu, aji pengerti, jampe pemakai di situ nggak ngedadari jadi laki-laki mah begitu bego. Belum, buset. Hah? Mau ilmu ge, mau persilatan, nah kalau satu dikeroyok 20 orang, mampus bisa. Contoh kayak gua di Tanjung Priok terjadi 200 orang. Buset. 200 orang. Abang sendiri? Lah, gua sendiri. Buset. Bagaimana ceritanya itu, Bang? Gimana? 200 orang, gua sendiri. Gua kebar satu gas di belakang lupa. Buset, 200 orang mah orang sekampung, Bang. Lah iya. Abang ngelawan sendiri? Ngelawan gua. Ini baru. Pukul jepret. Gua tangkap satu. Dihajar nih. Tobrek. Buset. Jatuh gua dakong. Tapi dalam 200 orang itu akhirnya abang menang. Belum tentu menang gua, masih ngelawan. Masih ngelawan terus. Gua pukul lagi jebret, injak lagi jebret. Orang bergerak gua di sini juga. Iya, namanya tetap keker gitu ngelawan terus. Gua di sini juga. Kalau kagak minta maaf, mati gua. Buset. Itu mah zaman gua bangun diinjak, bangun diinjak. Itu bilangin supaya lu tahu. Elah, bukannya jago itu mah modal kalau 200 orang mah. Lah kebanyakan yang biar pinter banget tapi 200 orang malah kagak nyanggup. Yang bisa ngilangin kagak keburu ya. Ya makanya Bang, saya ngingetin Abang kayak begitu Bang. Udahlah cukup Bang. Kita hidup berkelana begini. Selama ini kan tahu sendiri kita pengen makan enak, kita ngerampas barang orang. Iya. Ngambil duit orang, malah duit orang. Saya takut Bang karena hukum karma Bang. Sekarang kita mau kerja, ijazah nggak ada urusan tamat apa-apa. Jangan mikirin ijazah, yang penting kita mau gondong pikul. Apa kuli-kuli manggul kek? Apa ngapain, yang penting dapat duit buat makan. Apa? Dagang mie ayam. Lah, lagi kapan niat lu gua dagang mie ayam anjing? Gua jagoan. John. Buset, dia rumah udah terkenal gua dikata tukang mie ayam, kurang aja. Buset. Gua kagak senang. Buset, rambut gondong gua dikata tukang mie ayam. Suwe. Gua kagak senang gua. Apa katanya, Bang? Gua dikatain tukang mie ayam katanya. Buset. Lah bukan tukang mie ayam gua. Preman tenaga. Lah tadi ini membuka jebolan gua. Buset. Liatin gua ngomong. Ngapain lu? Nah, tahu ini. Bukan tukang mie ayam gua. Tukang nongkrong. Udah dah ketebak gua dah. Bagaimana maksud lo? Sekarang rencana saya begini, Bang. Iya. Ini buat yang terakhir, Bang. Apa? Untuk selanjutnya saya udah nggak mau ikut lagi. Lah. Ini maksudnya buat terakhir kita melakukan kejahatan, Bang. Di daerah Indramayu. Ini kita, Bang, preman jangan daerah kampung sendiri, Bang. Apa? Kalau kita bandar di kampung sendiri nggak ada nama, Bang. Maksud lu? Daerah Indramayu ada orang kaya, Bang. Apa tuh daerah Indramayu? Saya kaya? bicara terakhir. Iya. Kita rampok, Bang, hartanya. Di situ. Namanya Haji Marhasan. Nah. Orang terkaya daerah Indramayu. Saya mau, Bang, untuk yang terakhir kalinya. Kalau udah selesai urusan ini, saya mau insaf, saya mau tobat. Begitu? Iya, Bang. Cuman begini, Bang. Iya. Sebuat kita menuju daerah Indramayu, kita kan perlu ongkos. Wah, ya jauh. Benar. Nyari duit kudu pakai ongkos juga, Bang. Bagaimana caranya Yan punya duit supaya punya penuh ongkos? Nih, caranya. Iya. Malam ini kan di rumah keluarga Pak Haji apa ini? Haji Ardi ya? Bapak Lurah. Nah, Pak Iya. Lurah Ardi lagi ngadain pesta. Iya, pesta katanya gue denger nih. Nanggapnya topeng gabus. Topeng gabus. Apa salahnya, Bang, kita di sini menghibur hitung-hitung kita patroli, Bang? Bener juga ya. Yang namanya hajatan, Bang. Kalau umpama sepi jam 12 malam nggak ada orang, Betul juga. tiba-tiba terjadi sesuatu yang nggak diinginkan sampai mau tanggung jawab. Iya. Kalau ada kita mah mendingan aja. Iya. Set, orang mau jahat di sini, wah orang ada centengnya berdua. Iya. Kagak jadi, Bang. Bener juga ya. Jadi secara halusnya kita begini, Bang, hitung-hitung kita ngejaga ini keluarga besarnya. Oh, bener juga. Ilo kan kalau kita di sini udah jaga, paribasa kata rokok sebungkus sama duit 100.000 nggak sayang, Pak Haji. Oh, itu kata Bapak Haji? Kata gua. Ayo Bapak Haji. Lah orang ngomong apa-apa dia mah. Jangan takut. Bapak Lurah cuma duit 100.000. Ini rekan-rekan Bapak Lurah masih banyak tuh penonton, undangan masih ada. Coba duit 100.000, Bu. Yang penting kita syaratnya rajin. Oh, rajin. Rajin ya. Masalahnya begini, Bang. Iya. Kalau nggak ada ongkos buat ke Indramayu, Bener. Buat kita rencana so ngerampok Haji Marhasan. Lah duit dari mana, Bang? Bener juga, masih kita jalan ya. Lah, bener juga. Nih, tadi sore kan gue dengerin ada kewakilan. Kewakilan apa namanya mau kaula. Terus? Dan hitung-hitung kita namanya menghibur Bapak Hajat. Sekalian di sini kita hibur. Oh. Hitung-hitung kenalan, Bang, ya. Hitung-hitung kenalan, Pak Lurah. Bayar tenda ini bangsa 50 juta gue tebak. Udah pasti, Bang. Majak topengan 30, udah berapa? 80. Udah kelihatan tuh ya. Coba nyawir gitu 200.000, dianggap kecil, Pak Lurah mah dikasih. Ya, nggak apa-apanya, Bang. Lah. Iya. Pak Lurah gue tahu orangnya baik dan pengertian. Tapi abang kenal nggak? Kenal gua. Yang mana orangnya? Tadi lu sering ke Gabus. Oh. Di Gang Bubur ada saudaranya nih. Ya, masih ada. Bener kenal Iya. gitu mah. Kenal asal orang Gabus. Udah kalau kenal mah abang yang sana turun minta. Hah? Kalau kenal mah. Ya, gua malu gua mau kenal kayak yang. Entar kita dianterin. Yang penting kita kerja dulu. Hah? Kerja dulu. Lah, iya, kerja dulu. Buset, kalau orang kenal makan mie waktu beli di Gang Bubur. Suwe lu. Keluar lu. Jangan macem-macem muka lu. Lu anak baru kemarin lu. Nih gua nih. Mati lu. Suwe banget lu. Tapi lagi main di sana mah, Bang, inget, Bang. Ngapa tuh? Yang dekat asrama ono Cikiwul belah sono. Oh iya. Ingat. Lagi main di rumah Bapak Iskandar. Ingat kan, Abang? Ingat. Yang begitu kita keluar baru silat sekali begitu. Bapak Haji Iskandar langsung keluar bagi rokok sama kopi, kalau duitnya ongkos saweran. Iya. Lagi di sono. Lagi di sono. Cikiwul. Di sini tahu sini mah ya. Ya di sini sama, Oh Bang. sama. Pasti. Pasti Pak Lurah. Ya udah ngerogoh. Nyawer. Udah ngerogoh Pak Lurah. Ya udah saya ngikutin Abang. Lagunya gua minta ini kita ngibur Pak Lurah. Lagunya Wangsit Sriwangi. Wangsit. Iya, lagu dulu orang sini. Iya, ngerti orang sini Bang Wangsit, Bang. Hitung-hitung kita ngejajal permainan kita. Ini mohon maaf yang bisa silat, apalagi yang dibacoknya sama golok nggak mempan, udah banyak orang sini. Wah, di sini mah gudangnya, Bang. Tuh. Dari dulu. Apalagi seni topeng orang sini udah paham, Bang. Oh iya. Ngerti ini orang sini mah. Kita mencari ongkos buat ke Indramayu. Lah iya. Lo kita diantepin aja Pak Lurah. Cuman nih, asal Abang inget nih ya, Iya. omongan saya tadi. Sekali ini saja saya pengen berbuat jahat, Bang. Selebihnya saya bakal insaf. Terakhir kalinya kita bakal ngerampok di rumah Haji Manasan. Iya, boleh juga. Cuman begini, Bang. Semua udah saya ibarat intel mah udah saya intip semua, Bang. Iya. Di dalam rumah Haji Marasan yang jaga siapa, orangnya ada berapa, terus strategi dan taktik kita kayak bagaimana nanti saya ngatur. Gue tahu paling angsip sama RT di situ mah. Itu gue tahu. Ayo kita hitung hibur nih. Tuh, Siap. Hibur para ulama masih ada tuh. Gitu ya. Tapi kalau ada belum ada yang nganterin kurang semangat juga pekerjaannya dia. Bapak Lurah udah tidur belum nih? Oh, Yan, udah mulai Yan. Boleh nganterin Yan. Bapak Angsip ada, Pak Angsip RT. Jangan gaduh, gaduh pas kuat. Muka masur Pajajaran Siliwangi Kedepanan Tuhan. Belum ada yang nganterin ya. Sebut-sebut Pak Haji Hardi nih, sebut. Pak Haji Hardi ya. Gaya di kondangan Pak Lurah Haji Ardi Bopesti Ngas mawarisan Yocuknya Pernah Siliwangi Perjuangan Dari Wisnu Maharap Pak Lurah Haji Ardi Provinsi Asma Warisan Ojuka Lurah Chandra Siliwangi Perjuangan Haja Anisa Mola Ben Kapira Aru Bapak Lurah. Pak Lurah Haji Aradi saya Mola Ben anu bageur. Makasih, Bapak. Alhamdulillah. Saya jadi mah geuningan sing jadi rindang. Payungan nama payung sedih abi payungan payungan go payung guru golongan geningan golongan abi golongan nyeri Payung sana telah jadi Pak Payung, Pak Payung di jero koran. Dipesir wassalamualaikum. Baru Saibul Hajat, Bang. Yang lain belum, yang lain. Pak Lurah Haji Aradi Cangkasora. Ya, lihat di sini senang banget yang ini belum ada ngantri belum ini. Yang ntar dia pasti dipikirin. Mata nyeri. Pak Lurah Haji Aradi hati kowe. Naikin juragan empang nih. Kalau udah ini belum nanti ya. Wong ini itu saling Silakan, silakan. Hiburan. Sana lagi ketipan lintang kamar cahaya sinar terang dasar nasi lagi ke barat perlu hati arti tidak manis juragan empang rasa senang asuh berat terjaga oleh kemana macam sampean wangi boran di perhitungan pada siwa dengan rempang aku teman sampean kepada aku sampai belakang ya belakang kesedihan Buka kalangan Arung dumona Lamar kungan Singapura mampinga sampean. Padahal Bang ya, itu ya Ngomong ada karo Mimilan mama Lamaran sampean pasti Urip sun lagi ketiban lintang apa supir Kemenang jaya sinar terang Dasar kasih kurang Sudah mati kurang embang Rasa senasu orang kejaga oleh kemana macam sampean wangi orang di perhitungan pada sering ada menang ayah Reki Binga pandang binga sampean. Mana kabarnya ya? Ngomong anak karo Bebelan mahalan. Lamaran sampean pasti diterima. Lamaran kula sing seneng sampean. Lamaran sampean diterima. Korek lagi ketiban rasa. Malah saya tidak kurang. Dasar nasib sun lagi keberan. Kamadi kurang ketimbang. Karena orang terjaga. Pada macam sampean mau diperhitungkan. Pada seimbang. Bukan aku ada cuman. Pada aku sampai termangga. Ibarat kesedihan. Kepapahan bayi dimakan. Arek kemana? Lamar aku sing pingin sampean. Ngomong karo lo bilang lama. Apa? Sampean pasti diterima. Maklum udah tua. Diobok-obok, diobok-obok, di PPT. Bobo, diobok-obok, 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 di PPT. Bobo, diobok-obok, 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 di PPT. Bobo, palurahan di hati. Diobok-obok. Gimana bang? Emang gua ikan betik diobok-obok. Suek lu. Saya baru ngalami coba. Iya. Jago dia. Buset. Abang gua nonton orang pagi-pagi orang nambahin pisan bang. Deh. Mobil mana kalah ini? Gini nerusin mobil mana palanya lu kan norawat lu. Tukang tendang. Apa we? Terserah lu ya. Ongkos sudah ada ini cuma lu. Apa cukup ini jam segini ya? Cuma selembar. Ya kalau duit mah begini bang. Iya. Banyak ya kurang. Dikit ya apalagi. Benar juga sih ya. Yang penting intinya kita bersyukur. Bersyukur. Itu tadi yang ngasih kita Saiful Hajat. Iya. Ya. Kenal lo. Tadi disebut sama Sinden. Intinya kita bang sambung doa sama keluarga besarnya Pak Jadi, kita sambung doa semoga beliau ini sekeluarga selalu mendapatkan rahmat dan maghfirah dari Allah. Iya. Disehatkan badannya, dijauhkan dari segala penyakit. Iya. Usaha apapun biar ketemu jalannya. Bener. Semoga semua urusannya terkabul. Nih abis ngurusin anak, abis hajatan, mudah-mudahan kuat berangkat lagi umroh. Kemana? Tanah suci bang. Oh, iya. Tapi doain juga lah. Besok gua mau pergi. Oh, mau umroh juga ke tanah suci? Belanja mie ayam. Mati benjut. Baru gua mau ngomong diduluin. Baru gua mau besok gua mau ngajak modal. Diduluin. Jadi gini bang. Iya. Kalau untuk rencana ada di tangan saya. Strategi. Tuh ditambahin. Tuh. Tambahin pak ya. Buset. Suruh ipingin kacang asin, bisa minum kacang asin loh. Bapak RW, iya Pak ya. Kacang asin bang. Iya kacang asin. Jangankan kacang asin, kacang digodok juga banyak. Itu mah kacang-kacangan. Laku ini mah. Bapak RT apa tuh, Pak? Tile. Bapak RT Tile. Iya. Iya, Pak RT Tile, Neng. Lagunya Kacang Asin. Iya. Jangan lama-lama, Pak. Ini cerita saya mau tuntasin nih. Ayo Pak RW, Bapak RT. Ayo Pak RT mau ngisi. Iya. Ayo waktu tempat kami persilakan Pak RT, Bapak RW. Kacang asin deh disebut Bapak RT Tile. Ari kacang asin. Pak Tile, Pak Tile. Kasih nama Yoyang. Jik, jik, jik. Abisi. Ayo Pak RT. Abisi apa RT Tile anu bagus. Bapak RT Tile. Pak RT Tile. Percaya, Pak. Iya. Kalau orang sini sama hiburan topeng dari dulu. Kacang asin Pak RT Tile. Tukar, tukar. Asin nama, asin apa digoyang. Abisin, abisin Pak RT Tile anu bagus. Bebas. Pak RT Tile. Oh, tuh, tuh, tuh. Ayo, Asin ayo. nama Edos. anu mana? Pak Lurah. Iya. Hari kacang asin Pak RT Tile. Hiburan, Pak, hiburan, hiburan. Iya, terima kasih. Asin nama Pak RT Tile. Asin, asin. Dede, dede. Abisin, abisin Pak Lurah. Bapak Lurah. Pak RT. Pak RT Tile. Hidup, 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 hidup. Pak Lurah. Pak Lurah. Bapak Lurah. Pak Lurah Solo. Pak RT. Pak RT. Pak Lurah. Itu. Beda. Pak Lurah. Lurah. Pak RT. Pak RT. Pak Lurah. Bapak Lurah. Bapak Lurah. Pak RT. Pak Lurah. Bapaknya Ipa, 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 Beda, beda, bapaknya Ipa, beda. Kokonesan. Dari kaca Ayo. Bapak RT. Pak RT. Pak RT. Terima kasih Bapak. Ayo lanjut. Ayo lanjut. Nih, ada yang mohon minta lagu Ayo Nambing udah kata di sini mah. Ayo Nambing. Ayo yang punya Ayo Nambing. Percayakan bang, Iya. kalau daerah sini mah bukan baru dari dulu bang. Oh iya. Ini yang minta lagu ya ini. Ayo Nambing. Hey, mic itu. Bos Ipah nih, Bandar Sayuran Pasir Angin. Bos Ipah, Bandar Sayur Pasir Angin. Oh dari Pasar Angin, Bos Sayur. Oh iya. Ayo. Lagunya jadi satu nih ya. Ayo Nambing. Bos Ipa pasir angin anu bagus. Iya. Dayon ayo nu sampi. Ayo yang punya Ayo Nambing. Digawe wong bareng. Ayo Bos Sayur yang bos Pasar Angin. Kayaknya dikasih baik aja. Ayo Bos Ipa pasir angin. Bos Ipah Bandar Sayur Pasir Angin keluarga besar Putra Paguyuban. Ayo ayo Nambing. Ya, ayo Bapak, ayo. Bos Ipa pada sayur pasir angin anu bagus. Ayo deh. Ayo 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 ayo. Langsung. Bos Ipah Bandar Sayur. Pasir angin anu bagus. Pasir angin anu bagus. Ibu Bos Ipah Bandar Sayur Pasir Angin. Bos Ipa. Keluarga besar Putra Alat Paduan Jawa Barat. Bos Ipah Bandar Sayur Pasir Angin Alang Paduan Jawa Barat. Pasir angin. Bos Emek, Bos Banget, Bos Ipah Bandar Sayur. Keluarga besar Putra Pajajaran Lintas Alang Paduan Jawa Barat. Bos Ipah Putra Pajajaran Pasir Angin Jalan Bogor. Bos Ipa pada sayur anak pasir angin anu bagus. Bos Meo, Bos Meo. Abang Meo, Kelapa Muda, Bos Meo, Bandar Kelapa, Anu sayang. Ibu bos Ipa, Aturan mama Ibu bos Ipa, Ibu bos Ipa, bakal sayur. Keluarga Pajajaran, Lintas, Kalang Paduan, Jawa Barat. Bos Meong, Bos Meong. Ibu bos Ipa. Ayo ngopi. Abang Meong, edan. Ipa di. Kenapa? Kenapa? Ada hatiku. Wendo di Tanjung Seju. Gara gede gara aku. Gara bisa Indo. Yan, kita cara singkat langsung kita berangkat. Tapi begini bang, Bagaimana? Dengan perencanaan yang matang bang. Iya, Kalau kita main terobos-terobos saja, benar. mending-mending kita kalau nggak ketangkep sama pegawai, Kalau ketangkep, ya ujung-ujungnya penjara bang. iya benar juga loh. Harus pakai perhitungan. Iya udah, gua ngikutin dulu dah. Nanti kita masuk jam berapa? Masuknya dari sebelah mana? Iya, harinya Harinya hari apa dan Betul. keluarnya dari sebelah mana juga. Itu wajib perhitungan Maya. Sebab perhitungan kita harus begitu bang. Ayo gua ngikutin dulu dah. Berangkat pak. Ayo kita berangkat sekarang. Hasil gak hasil? Bisa nggak bisa hari ini harus dapat duit. Betul. Buat modal kita bakal bisa pak. Kita berterima kasih nih ya. Ya. Kita dihadiri Bapak Lurah langsung ke sini sebentar rekan-rekan. Masyarakatnya juga. Iya. Masyarakatnya guyup. Guyup, benar. Kompak. Semua. Yang namanya hiburan beliau-beliau ini semua pada cinta sama seni budaya. Ayo, berangkat bang. Sadikanatu kupanata kuhati rada osa rasa tepat roboh lagi. Manuk ketiban Bos Ipang bandara sayuran pasir angin anu bagus nada nada ge sudah hati boleh yang telah baik kesaliran. Udah berhenti. Berhenti, berhenti, berhenti. Tong, tong, Tukang ngambang, tong. Berhenti. Gitu ya. Berhenti. Itu lu masih bernapas. Lu tahu nggak nih? Lu pada tahu nggak nih gua keluar nih? Tahu nggak? Bang, kita yang namanya tugas, kita jangan segan-segan. Kita ini kan tugas di rumah Haji Marasan. Orang paling kaya di Indramayu. Siapa? Haji Marasan. Betul. Tugasnya kita boleh dikatakan enteng-enteng berat. Entengnya? Entengnya waktu kita nerima gaji dari Pak Haji. Beratnya kalau ada tamu yang tadi undang. Ini sudah menjadi tugas kita. Maksud gua begini, Bin. Iya. Kita kan kerja udah lama nih di rumah Pak Haji. Maksud gua lu ngomong dong pelan-pelan bagaimana caranya supaya kita naik gaji. Itu udah saya pikirin, Bang, sebenarnya mah. Kita juga pengen naik gaji. Tahu sendiri kan yang namanya zaman sekarang kerjaan kita, kalau kita berhenti dari sini nyari kerja sulit. Ya paling enggak lu omongin, omongin. Lu angkat-angkat sama gua dong. Tenang, Bang, kalau masalah itu mah ntar saya omongin bahwa abang mau minta tambah gaji. Kalau gaji segini-gini doang itu juga jangankan buat nyeleng. Buat kan dia capek, Pin. Nah, makanya itu, Bang, kita mah yang namanya kerja pelan-pelan dulu baru kita nih minta gaji, minta tambahin. Kan tahu sendiri kita kerja di sini. Nyawa taruhannya. Memang bener yang namanya tenteng. Ini saya denger dong, Bang, sebenarnya. Jangan lagi barang yang berharga hilang. Semurah mungkin kita tetap bertanggung jawab. Itu sudah jadi tanggung jawab kita. Iya. Karena kita kerja sama orang kaya, kita digaji. Iya. Ini, Bang. Maksud gue begini. Iya. Kita kan memang gaji itu segitu-gitu juga. Iya. Saat ini bagaimana kita nyari sampingan nih? Apa kita nyari Aqua begitu kali? Lah, ilok juara ini makanya nyari Aqua. Lah, Nyari apa sih lu? Mana ledek? Ledek saya kamu. Sini, sini, sini. Sini. Ledek. Ledek saya kamu. Kamu ledek saya? Oh, ledek saya kamu. Lo tahu, jangan ada yang berani ngeledek gue ya. Maksud abang bagaimana cari sampingan? Nih, ini kan kita jadi centeng kan malam hari ini, centeng cerita. Maksud abang? Mana kita punya majikan, Bapak Haji Mar Hasan. Sekaligus kita nyentengin Syaibul Hajat. Iya. Pak, loh, ini ngapa nih mandor? Ini ngapa nih? Hah? Iya. Banda. Minta lagu. Lagunya lagu apa? Buah Kaung. Lah. Gala-gala, gala-gala. Dengeran gua bukan itu. Ya, yang minta Bang Badra. Badra Irawan. Lagunya gala-gala, Neng. Gala-gala ya. Nih kalau penontonnya masih mau nyaksiin, lo lihat centeng bukan sembarang centeng. Emang saya tahu itu mah, Bang. Tenang. Gala-gala. Ini ku telah kembali, kembali pada lokasi yang telah lama ditinggal pergi. Lama sudah ku menanti, menanti memadu kasih, ingin rasanya berbuka. Oh, tiada terkira segala-galanya. Ya, batang baja. Badra. Badra. Ya, batang Badra. Anu mana pada aturan. Oh, tiada terkira hidup segala-galanya. Iya, Bang Badra, anu mana? Ku rindu gayamu ketika bermain, tak lepas lelah dunia. Ku rindu gayamu ketika bermain, pada meluluhkan segenap jiwa Bang Badra, Abraham Badra. Goyang ketika mengasihi, ketika ku marah jua padamu. Ku rindu bagaimana engkau mempujuk ketika ku marah jua padamu. Kini ku telah kembali, kembali padamu kasih, setelah lama tinggal pergi. Lama sudah ku menanti, menanti memadu kasih, baru rasanya rindu dia tiba pada. Ketika ku bersedih, Buat apa pikir masalah, buat apa kita ribut-ributan, yuk bersama kita cari hiburan, yuk bersama kita ketemu. Bergoyang, bergoyang, ikuti irama bacaan. Pusing pikiran, pusing cinta, pusing pikiran percaya, gak bisa. Pusing pikiran masalah, pusing pikiran cinta, pusing pikiran percaya, bergoyang yo yo, bergoyang yo yo, ikutilah irama berjalan. Tamping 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 tamping. Hilangkan kesalahan dan pada bapak. Irama buat apa mesti mikir masalah, buat apa kita ruwet-ruwetan, yuk bergoyang kita cari hiburan, yuk bersama hilangkan duka. Bergoyang yuk yuk, bergoyang yuk yuk yuk, ikuti irama getar. Tamping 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 tamping. Lo kalau pukul kendang pelan-pelan. Jam berapa nih? Iya. Yang balas, aduh. Ini hari saya hibur keluarga besar Bapak Lurah. Karena kita mah jangan segan-segan Bang menghibur Saya Pak Lurah. akan hibur. Nggak setengah-setengah. Lu cariin sarannya gocap, gua robek gua punya burung. Beneran itu? Nggak bukti, bakar gua punya rombongan. Lah, beneran ini? Gua jadi centeng, bukan centeng-centengan. Centengnya Pak Haji, tanggung jawabnya berat. Bentar, Bang. Kita buktiin dulu Bang. Iya, ntar kena ini lah ke band lagi. Iya. Mana goloknya? Di YouTube itu lagi kena. Abang nggak mau kagak mau Nggak mau golok, makanya gue berani. Lah pakai apa mau belanya? Tenang. Pakai pisau karter. Lah, emang bener itu? Wis. Masalah ilmu centeng lu percaya? Gue percaya.